ʻAfio. Kole ke u fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Pea pehē foki ki heʻene ʻafio ʻi hotau ngaahi loto. Fakatapu ki hono fale tapu, kae tuku pē muʻa ke u fakafofongaʻi atu hotau ʻEiki ko Sēsū Kalisitō, ʻo ʻi ai haʻana ʻe feilaulau ʻamanaki ke tau momoi hake, talitali loto fiefia, loto māfana, kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki hono fale tapu ke fakahoko ʻa e misa ʻo hono hūfekina e siʻi laumālie ʻo Saʻipola Fasolo. Fakatauange ko e misa toputapu ʻamanaki ke tau momoi hake, ko ha fakamonūʻiaʻanga ia ki siʻi fai fononga Fai tolu faʻasolo mei taimi ʻitāniti. Pea pehē foki ko ha tāpuaki ʻi hotau ngaahi fāmili takitaha, kae pehē ki he fāmili ʻoku hiki tonu ai ʻa e mamahi, ko ha fakanonganonga kiate kinautolu. Leveleva e fakahohaʻa, kau tatau atu, ʻo kole pē ke mou meʻa pē ʻi lalo, ka tau hoko atu ki he piokalafi ʻo e pekia. Fakatulou atu. ʻOku ou kole ke hūfanga he fakatapu kuo aofaki, kae ʻatā moʻoku ke fakahoko atu ʻa e piokalafi ʻo e pekia Saiupo Faʻasolo ʻoku tau ʻi heni ai he efiafi ni. Naʻe fanauʻi ʻa Saupolo Faʻasolo ʻi he ʻaho 29 ʻo ʻOkatopa 1938 ʻi he falemahaki Pilinisi Ngū ʻi Neiafu, Vavaʻu, mei he ongo mātuʻa ko Lafaele Taulaki Kihakau Faʻasolo ʻo Samoa mo Fungamisi Neiafu, Vavaʻu, pea mo Nanuma Kisuva ʻAkau Faʻasolo ʻo Hunga, Vavaʻu. Ko e fānau naʻe tupu hake ai ʻa Saipolu naʻe toko 12. Ko e lahi taha ko Saipolo Faʻasolo, ʻa ia ʻoku tau ʻi heni ai he efiafi ni. Ko e fika ua ko Maumau Solo Faʻasolo, kuo ne pekia. Ko e fika tolu ko Suliana Pamata Faʻasolo Johansson, kuo ne pekia. Fika fā Lusiola Palesifulu Faʻasolo. Fika nima Tuitupou Faʻasolo, kuo ne pekia. Fika ono ʻAtonio ʻEtuini Faʻasolo, kuo ne pekia. Fika fitu Manatu Kivaiola Faʻasolo Tapueluelu, kuo ne pekia. Fika valu Sitaniselao Maliumoeao Faʻasolo. Fika hiva ʻOfaloto Valau Hekakala Faʻasolo Manu, ʻa eni ia ʻoku fakahohaʻa atu. Fika 10 ʻElenga Muimuifolau Faʻasolo Mailangi. Fika 11 Supileo Faʻasolo. Pea ko e siʻisiʻi taha ko e fika 12, ko Mele Kafoʻatu Faʻasolo Taufoitea. Naʻe maʻu hoa ʻa Saipolo kia Kalisi Leʻota ʻo Samoa mo ʻOhonua ʻEua. Naʻe fakakoloa ʻaki kinaua ha fānau ʻe toko fitu. Ko e lahi taha ko Lisiate Leupino Faʻasolo. Ko e fika ua ko Mikaele Tama ʻa Manuʻa Faʻasolo. Ko e fika tolu ko Sione Fotu Faʻasolo. Ko e fika fā Selina Tuise Faʻasolo. Ko e fika nima Faifekau Pakilau Tupulā Faʻasolo. Fika ono Franke Faʻasolo. Pea ko e fika fitu pe ko e siʻisiʻi taha Silaulelei ʻo Amoa Faʻasolo. Mo e mokopuna ʻuluaki ʻe 17, mo e mokopuna ʻe toko tolu. Naʻe ako lautohi siʻi pē ʻa Saipolo he ʻapiako ʻo e Mafu Toputapu ʻo Sēsū, Fungamisi, Neiafu, Vavaʻu. Naʻa ne folau atu mo siʻemau kui ko Savelio Faʻasolo ki Samoa ke ako ai. Kae pango naʻe ʻikai moʻui lelei fakasino ai ʻa Saipolo, ne toe foki pē ki Vavaʻu. Naʻa ne lavaʻi lelei e sivi huki ʻapiako ʻApifoʻou, ʻo ne ako ʻi ʻApifoʻou ʻi ha ngaahi taʻu. Pea ne fakaʻosi siʻene ako ʻi he Kolisi Tonga ʻAtele, ʻo ne lavaʻi ai e sivi tutuku māʻolunga ʻa Tonga. Naʻa ne hū ki he kolisi fakafaiako, ne toe lavaʻi lelei. Ko e hisitōlia ʻo e fua fatongia ʻa Saikulu Faʻasolo ʻi he puleʻanga pea mo e fonua, ko ʻene teaching professional timeline. ʻI he 1959 ki he 1960, naʻa ne ʻi he Teachers Training College Tonga. ʻI he 1961 ki he 1965, naʻe hoko ai ko e Senior Assistant Teacher, CPS Neiafu, pe ko e CPS Government Primary School. ʻI he 1966, naʻe hoko ai ko e Acting Principal, CPS Pangaimotu, Vavaʻu. ʻI he 1967, naʻe hoko ai ko e Deputy Principal Grade 2, CPS Neiafu. ʻI he 1968 ki he 69, naʻa ne Principal CPS Matamaka. 1970 ki he 72, naʻa ne hoko ko e Deputy Principal 2 CPS Neiafu. ʻI he 1973 ki he 1976, Principal CPS ʻUtungake. 1977, Deputy Principal Grade 3, CPS Leimātuʻa. ʻI he 1978, ko e Principal CPS Toula. ʻI he 1979, ko e Deputy Principal 2, CPS Neiafu. ʻI he 1980, Deputy Principal CPS Leimātuʻa mo e CPS Neiafu. ʻI he 1981 ki he 1985, ko e Principal CPS Tefisi. ʻI he 1986 ki he 1988, ko e Principal Grade 3, CPS Haʻalaufuli. ʻI he 1989, 1993, ko e Principal Grade 3, CPS Liviela Neiafu pē. ʻI he 1994 ki he 95, ko e Principal Grade 3, CPS Leimātuʻa. ʻI he 1996, Principal Grade 3, CPS Fasi-moe-Afi ʻi Tongatapu. ʻI he 1997 ki he 1998, Principal Grade 2, CPS Ngeleʻia. ʻI he 1999, ko e Supervising Teacher, Western District, Tongatapu. ʻI he 2000 ki he 2001, ko e Supervising Teacher ʻi Vavaʻu. ʻI he 2002 ki he 2003, ko e Area Organizer ia ʻa Vavaʻu, ko e pule fakakātoa ia ʻi he vāhenga Vavaʻu. 2004, ko e Assistant Senior Inspector of School, Tongatapu. Naʻa ne mālōlō mei he ngāue fakapuleʻanga ʻi he fakaʻosinga ʻo e 2004. Ko e kakato ia ʻa e taʻu ʻe 45 ʻene fai fatongia ʻi he puleʻanga Tonga. Ko Saipolu ko e tangata naʻa ne loto ʻaki hono fatongia ki he fāmili, siasi mo e fonua. Naʻe anga fiefia, fakamaheningofua, mateaki ngāue, mateaki e lola lava. Tauhi hono vā ki hono ngaahi kaungāmeʻa, pea matakāinga. ʻO ne ʻofa lahi ʻaupito ki siʻono kāinga mei he Vao Nukunuka. Ko e tangata foki naʻe loto maʻu pē ke talitali e sola ki he ngaahi ʻapi fakamokomoko ʻo loto Neiafu. Ka naʻe ʻikai ke ngalo ai hono ngaahi fatongia naʻa ne mateakiʻi. Naʻe talitali kakai lelei mei hono toʻu ki ha sola naʻe tūʻuta ʻi he taulanga kua Talifuse. Ko e tokotaha kotoa pē naʻe fou ʻi hono ʻapi, ʻa ia ko e ʻapi ko Hepisipa, naʻe foki mo e fiefia lahi. Naʻa ne huluhulu e maama ki he fānau ako tokolahi, pea ne taki kinautolu ki ha ngaahi matavai ʻo e ʻilo, ʻo nau maʻu moʻui ai. ʻE talaloto e ngaahi toʻu ako lahi ʻi heʻene hoko ko e fale maama ʻi he malaʻe ʻo e ako. Naʻa ne tā sīpinga lelei ki hono fanga foto tehina, hono fanga tuofāfine, honau ngaahi fāmili. Naʻe anga totonu, ʻofa lahi ki hono fanga tuofefine mo ʻenau fānau. Kuo ne tau, kuo ne tatau mai ʻa Saupolo Fakasolo ʻi he ʻaho 9 ʻo Mē 2022 ʻi hono ʻapi nofoʻanga pē ʻi Funga Mīsini Vavaʻu. ʻI hono hoa ʻofaʻanga ʻa Kalisi, fānau, mo e fanga mokopuna, mo e fāmili, maheni mo siʻi kaungāmeʻa kotoa, puleʻanga mo e siasi. Ka ne talangofua kakato ki he ui māʻoniʻoni ʻa hono ʻEiki ko Sēsū Kalisito. Kuo lava ʻa ʻene ngāue, pea kuo ne lavaʻi ʻa e tau lelei. Toka ʻi he fiemālie ʻa e ʻEiki, heʻikai ngalo hoʻo ʻofa. Leveleva ʻa e fakahohaʻa, tuʻa ʻofa atu. Kole muʻa, mou kātaki. Mou meʻa hake ki ʻolunga. Fai ʻa e kātoanga. Fiefia. Koeʻuhi ko e moʻungaʻi tangata ko ena ʻi he houa ko eni. ʻI heʻetau tuʻamelie mo e ʻamanaki lelei, tau fakatefua kotoa mai ki he ʻao ʻo hotau ʻEiki Huhuʻi, ʻEiki ko Sēsū Kalisito, fai ai hono fakalāngilangiʻi ʻa hono tokoua fai fatongia lelei, ko Saipolu Fakasolo. Tau tekaki atu ʻene fononga ki he Tamai ʻOtua. Ko ia naʻa ne foaki ʻa e meʻaʻofa ʻo e moʻui kiate ia. Pea ʻoku mahino he efiafi ko eni, kuo ne fai ha tau lelei, kuo ne ikunaʻi ʻa e pale. Pea ʻoku tau tutuʻu ai he ʻao ʻo e ʻOtua ke fakamālō, fakafetaʻi, fakataha ʻo e fānau ʻi heni mo kitautolu, fanga mokopuna, ʻa e fāmili, ʻa e kāinga maheni, mo e kāinga mei he lolo. Mahino kuo ʻai tauangaʻa ʻa e fale ʻo Siosefa ko e hūfanga ʻo e kakai ngāue. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau onge ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ngaahi kaungā fononga he tui, he efiafi fakakoloa ko eni, ʻoku tau fakatahataha mai ke fai ʻa e kātoanga moʻui ʻo e tamaioʻeiki ko eni. Pea neongo kuo ngata e nofo ʻi taimi, ka ʻoku longolongo fakaʻitāniti ʻa e efiafi ko eni, tau fakatahataha ke taki mai ʻa e folofola ke fai hono faʻafaʻai ʻetau tui, ʻetau tuʻamelie mo e ʻamanaki lelei ki he tamaioʻeiki ko Saipolu Faʻasolo. Koeʻuhi ke ne tau fonua ki ʻitāniti, pea ke ne aʻusia ʻa e fiefia moʻui taʻengata. Tau ui ai pē ki he huafa hotau ʻEiki, tokoni mai, fanongo ʻa e loto ʻoku hohaʻa, ʻa e loto ʻoku tengihia mo mamahi. Kae tuku ke ne fāʻofua atu ʻiate kitautolu, tuku mai ʻene nonga mo ʻene fakafiemālie. Tau ui pē ki he huafa hotau ʻEiki ko Sēsū. Tauange ke tō mai kiate kitautolu e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua Mafimafi, ʻo ne fakamolemoleʻi ʻetau ngaahi angahala, kae tataki kitautolu ki he moʻui taʻengata. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua ʻo e manavaʻofa mo e angaʻofa, talitali lelei ʻemau ngaahi kole ke fakakaukauaʻi ʻemau tui. Ko ho ʻAlo kuo ne toetuʻu mei he mate, pea pehē mo ʻemau ʻamanaki lelei ki ho tamaioʻeiki ko Saipolu Faʻasolo, ʻe toetuʻu mo ia. Pea ʻoku mau kole eni ʻi homau ʻEiki ko Sēsū Kalaisi, ko ho ʻAlo ʻa ē ʻoku ʻafio mo pule fakataha mo koe mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻOtua ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĀmeni. Folofola ʻuluaki, Tohi Poto, vahe 3. Ka ko e laumālie ʻo e kakai angatonu, ʻoku nau ʻi he nima ʻo e ʻOtua. Pea he ʻikai ha fakamamahi ʻe lava ʻo ala kiate kinautolu. Ko e vakai ʻa e fakasesele, naʻa nau hā mai ʻo hangē ʻoku nau mate. Pea ko ʻenau mavahe atu, ʻoku ō hangē ha fakatamaki. Mo ʻenau ʻalu atu meiate kitautolu, ʻoku hangē ha fakaʻauha. ka ʻoku nau nonga kinautolu. Kapau naʻa nau aʻusia ha tautea ʻo hangē ko e vakai ʻa e kakai, ka ko ʻenau ʻamanaki naʻe mohu ʻi he moʻui taʻengata. Ko honau mamahi naʻe maʻamaʻa, kae fonu mahuohua honau tāpuaki. Kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo sivisiviʻi kinautolu, mo fakapapauʻi ʻenau taau ke nau kau fakataha mo ia. Ko e ʻOtua kuo ne sivi kinautolu ʻo hangē ko ha koula he ngotoʻulu, mo tali kinautolu ʻo hangē ha feilaulau tutu. Pea ka hoko mai ʻa ʻene ʻaʻahi, te nau fetapatapaki mo huhulu, ʻo hangē ko e mōfisifisi ʻo e kakaha ʻo e afi. Te nau fai fakamaau he ngaahi puleʻanga, mo pule he kakai. Pea ko e ʻEiki ʻe hoko ko honau tuʻi ʻo taʻengata. Ko kinautolu ʻoku falala kiate ia, ʻe mahino kiate kinautolu ʻa e moʻoni. Ko kinautolu ʻoku faitōnunga, te nau moʻui fakataha mo ia he ʻofa. Pea ko e kalāsia mo e manavaʻofa ʻoku tatali mai kiate kinautolu kuo ne fili. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Saame fetaliaki, Saame hono ua, ko eni hoʻomou tali. Ko hoku foha koe, pea ko au naʻa fanauʻi mai koe he ʻaho ni. Ko hoku foha koe, pea ko au naʻa fanauʻi mai koe he ʻaho ni. Ko au naʻa fokotuʻu e tuʻi ʻi Saione, ko hoku moʻunga tapu. Te u talaki e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻEiki, naʻe folofola mai ʻa e ʻEiki kiate au. Ko hoku foha koe, pea ko au naʻa fanauʻi mai koe he ʻaho ni. Kole mai pea te u foaki atu ʻeku ngaahi puleʻanga maʻau, mo tuku atu e ngaahi ngataʻanga ʻo māmani ki hoʻo koloa. Pea ko e konga ukamea te ke haveki ʻaki kinautolu, mo momosi kinautolu ʻo hangē ko e foa ʻo ha ipu ʻumea. Ko hoku foha koe, pea ko au naʻa fanauʻi mai koe he ʻaho ni. Pea ko ia kau tuʻi ʻai ke mahino, ko e fakatokanga eni ki he kau taki ʻo māmani. Mou tauhi ki he ʻEiki he ʻapasia mo e manavahē, pea foaki kiate ia hoʻomou fakaʻapaʻapa. Ko hoku foha koe, pea ko au naʻa fanauʻi mai koe he ʻaho ni. Folofola hono ua, ko e tohi Ngāue ʻa e kau ʻAposetolo, vahe 13. Fanongo mai ʻa kimoutolu ʻa e hako ʻo ʻĒpalahame. Tokanga mai mo kimoutolu ʻa ʻa e kakai muli ʻoku ʻi heni ke lotu ki he ʻOtua. Mou fanongo ki he ongoongo lelei, ʻe lava ke fakamoʻui ʻaki kimoutolu. He ko e ongoongo ia maʻa e kakai kotoa pē. Ko e kakai ʻo Selusalema mo honau kau taki, naʻe ʻikai ke mahino kiate kinautolu pe ko hai ʻa Sēsū. Pea naʻe ʻikai ke mahino kiate kinautolu ʻa e ngaahi malanga ʻa e kau palōfita, ʻa ē ʻoku nau lau he Sāpate kotoa pē. Pea talu ai pē ʻenau tuʻutuʻuni ke tāmateʻi ʻa Sēsū, ʻo hangē pē ko ia naʻe tomuʻa fakahā ʻe he kau palōfita. Naʻa nau fai mātē ai pē ki he meʻa naʻe tomuʻa fakahā he Tohi Tapu te nau fai. Pea neongo naʻa nau fiu fakakaukauʻi ha ʻuhinga ke tāmateʻi ai ʻa Sēsū, ka naʻa nau kei vili pē kia Pailato ke ne tuʻutuʻuni ke tāmateʻi ia. Pea hili hono tāmateʻi ʻo Sēsū, naʻe ʻohifo ia mei he kolosi ʻo telio ʻi ha fonualoto. Ka naʻe fokotuʻu ia ʻe he ʻOtua mei he mate. Pea naʻe toutou hā ai pē ʻa Sēsū ʻi he ngaahi ʻaho lahi ki he kakai naʻe kaungā fononga mo ia mei Kāleli ki Selusalema. Pea ko kinautolu eni ʻoku nau fakamatala ia ki he kakai. Naʻe fai ʻe he ʻOtua ha talaʻofa ki heʻene fanga kui. Pea ko ʻemau ʻi heni ke tala atu ʻa e ongoongo lelei ʻo kau ki heʻene fakahoko kiate kitautolu ʻene talaʻofa ko ia. ʻOku hangē pē ko e lau kia Sēsū ʻa e Saame 2: Ko hoku foha koe, he kuo u hoko ko hoʻo tamai he ʻaho ni. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Tokateu ʻo e ongoongo lelei. Monūʻia ko kinautolu ʻoku nau pekia ʻi he ʻEiki. Tuku ke nau maʻu ha mālōlō mei heʻenau ngaahi fakaongosia. He ko ʻenau ngaahi ngāue lelei ʻoku ʻalu fakataha pē mo kinautolu. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ko e konga eni mei he ongoongo lelei toputapu naʻe tohi ʻe Luke. ʻIa, naʻe aʻu nai ki he hoʻatā mālie, naʻe fakafokifā Kuo tō ha fuʻu fakapoʻuli he punga ʻo e fonua, aʻu ki he 3 efiafi. Pea mahae ʻa e puipui ʻo e temipale mei ʻolunga ʻo aʻu ki lalo. Pea toki kaila leʻo lahi ʻa Sēsū, ʻE Tamai, ʻoku ou tuku atu hoku laumālie ki ho ʻaofinima. Pea hili pē ʻene lea, pea pekia leva ʻa Sēsū. Pea ko e sio ki ai ʻa e ʻōfisa Loma, pea ne fakafetaʻi ki he ʻOtua, pea ne pehē leva, Tā ko e moʻoni, ko e tangata lelei ʻa Sēsū. Tokolahi ʻa e kakai naʻe tutuʻu ai ʻo mamata ki he meʻa fakalilifu naʻe hoko. Pea hili ia, pea nau foki mo tīfatafata kotoa ki honau ngaahi ʻapi. Ka naʻe mamata atu mei he mamaʻo ʻa e ngaahi maheni ʻo Sēsū, kau ai mo ha kau fefine naʻe muimui mai ʻiate ia mei Kāleli. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻo e ʻEiki. Kole muʻa ke u fakamalumalu atu pē he tala fakatapu naʻe fai he kamataʻanga ʻo e kātoanga mo e maʻalali fakafetaʻi ko eni. Tau fai fakataha mo Sēsū, koeʻuhi ko e meʻaʻofa fungani ʻo ʻene tamaioʻeiki, ko Saiʻupolo Faʻasolo, kuo fai ʻa hono fakamāvae, teu ke fakahekeheka ia ki he fononga tuʻutaha ʻo e moʻui. Ka ʻoku tau fakataha he efiafi ko eni neongo ʻetau angaʻofa, ʻetau moʻui, koeʻuhi ko e māvae ko eni, ko ʻene fetukutuku atu ʻa Saiʻupolo ia ka tau nofo pē ʻi māmani. Ko e māvae eni ʻoku faingataʻa, tautautefito ʻi heʻenau nofo mai, fai e ngaahi ngāue lelei, pea moʻui ai ʻa e fāmili, moʻui ai e kāinga, moʻui e kolo, fonua, siasi, pea mo e puleʻanga. ʻOku tau fiefia ke tau kau hono talanoa mālie he efiafi ko eni. ʻIkai ngata pē ʻetau kau he lau, ka ʻoku tau lau heʻetau kau. Ko e ngaahi ʻaho ko eni ʻoku longolongo moʻui ʻetau talanoa. Koeʻuhi ko e fonongaʻanga ʻa e faʻahinga ʻo e tangata mei taimi ki ʻitāniti, ʻoku ʻikai ke tau talanoa kitautolu he mate, tau talanoa tautolu heʻene ngaahi ngāue lelei ʻa hotau Fakamoʻui, pea faʻifaʻitaki ki ai ʻa kitautolu faʻahinga ʻo e tangata. Ko e taimi meʻa fakaofo ia, tau fanongo ki he fuʻu fehiʻa lahi naʻe maʻu ʻe he kakai ʻo Selusalema, ʻe kau taki, hono kakai ʻia Sēsū. Ka ʻi he uhouhonga e fuʻu fakapoʻuli ko eni, kuo fotu mai ai leʻo ʻo ia naʻa ne fakahoko e tautea. ʻE talamai tā ko e tangata lelei moʻoni ʻa ʻa Sīsū. Efiafi ni, tau fanongo he talanoa lelei. Ko e kiʻi talavou ko eni mei he lolo. ʻEne fai tōnunga, fai ʻosikiavelenga. Pea ʻoku tau fai ʻosikiavelenga he ʻoku māfana hotau loto pea māmangia mo ʻetau fakakaukau he ngāue ʻoku tau fai. ʻOku ou tui ʻoku tau moʻua, tau fakamālō ki he kau moʻungaʻi tangata pehē ni. Lava ke fai hono līʻoa, foaki ʻosikiavelenga honau ivi ke fakamaama hotau kakai. Ko e motuʻa ko eni naʻe tupu mo ia he fale ʻo e faiako. Pea ʻoku ou tui ko e lēsoni mahuʻinga taha ia naʻe ako he tamaioʻeiki ko eni, hangē pē ko kita, hangē pē ko e tokolahi ʻo kitautolu, ko e faʻifaʻitakiʻanga lelei ʻa e mātuʻa. Naʻe fai ʻa e sio mata, mamahiʻi e lotu, fāmili, hoto loto fale, ʻa e feʻofaʻaki, ʻa e nofo ʻa e fānau. Ngaahi mahuʻinga, hangē ko e sekeni heni he ʻaho ni. Ka ko e langaʻanga ia ʻo e moʻui, ko e langaʻanga ia ʻo e tuʻumālie ʻi he ʻofa fakalotofale. Ko e foaki he mātuʻa ʻa e faʻifaʻitakiʻanga lelei, ʻa e ngaahi mahuʻinga māʻolunga ke puke nima he fānau, fai ʻaki ʻenau fononga. Tangata lelei ʻa Saini Polo Faʻasolo. Ne u lave ki ai he pō Tūsite. Ko e meʻa fakaʻeiki ʻe tolu ʻoku sio ʻosi ai, fai ai e fatongia ʻa e fāmili. ʻOku ou tui ʻoku fanongo ki he talanoa ki heʻene fai tōnunga ki he ako, ko e meʻa tatau pē. Ko e faʻahinga mahino, fiefia ʻetau moʻui, tau fanongo hono talanoa. Ne fakakake kitautolu, fakakaukauaʻi kitautolu. Koeʻuhi ko e moʻoni ʻo e fai fatongia ko ē. Talanoa Tohi Poto. Ko e senituli pē ʻe ua mo e taha mo e konga kimuʻa ʻa e kuonga hotau ʻEiki ko Sīsū, ne ʻasi ai ʻa e ngaahi tohi ko eni ʻo e kau haʻa vavanga, ʻo e kau poto. Ka naʻa nau sio fakalaka maʻu pē, neongo naʻe ʻikai langa ʻenau fakakaukau ʻanautolu mei he folofola, mei he fakahā, ka naʻe langa mei he fokotuʻutuʻu fakalelei ʻenau fakakaukau fakapotopoto. Naʻa nau tala ai ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua. Pea ko ia ʻoku ne hanga ʻo vavae mai ʻa hono poto ke tau lava haʻu ai kiate ia. Ko e angamaheni ʻetau talanoa ko e folofola, ko e fakahinohino ʻa e siasi, tau piki fuʻu ki ai. Ka ko e talanoa e poto. ʻIkai finangalo e ʻOtua ia ke mate ha taha. Naʻa ne faʻu e tangata mo e fefine ʻi hono ʻīmisi, pea ke ne maʻu ʻa e moʻui ʻo taʻengata. Ko e kukukuku ia. Tau toʻo loto he efiafi ko eni. ʻOku ou tui taʻe toe veiveiua, ko e kiʻi ʻaikona ia ʻa Saiʻupolo Faʻisolo, ke pukepuke pea tauhi ʻa ʻene faitōnunga. ʻOku ʻikai ko ha meʻa faingofua ʻa e faiako. He ʻoku mahino ko e faiako, kimuʻa hūfanga he fakatapu, ʻa e lea mai hono ngutu, ʻoku tau vakai atu pe ʻoku fēfē ʻene moʻui. ʻOku na hōhoamālie, pe ʻoku ʻalu kehe ʻa e lau, pe ʻalu kehe nima mo e vaʻe. Ko e fatongia fakafaiako, fakamanatu atu kia kimoutolu, ko e fika ua ia he lisi. ʻA e lisi ʻe Paula e ngaahi fatongia ʻi he loto fale ʻo e siasi, ko e kau faiako ʻoku māʻolunga ia he lisi ko ia. He ʻoku mahino, ko e moʻoni ʻoku ne tala ʻe fakamoʻoni ki ai ʻene moʻui. Pea ko ia efiafi ko eni, meʻa mai fāmili, fānau, ʻofa lahi atu kia kimoutolu. ʻOfa lahi atu ki he Vavaʻu kotoa pē ʻoku ke meʻa mai he pō. Hangē ne u lave siʻi ki ai ʻanenai, mahino ʻa e tauangaʻa ʻa e falelotu ʻo Sangato Sosefo ko e hūfanga ʻo e kau ngāue. Mahino pē naʻe hūfanga ki ai ʻa Saiʻupolo kia Sangato Sosefo. Siʻi mālōlō ko eni, ʻai ke te fanongo, ka tangata naʻe tuʻumālie. Ko ʻene tuʻumālie ʻa e ngāue lelei naʻa ne fai. Pea hivehiva ai ʻa e tohi Fakahā, monūʻia kinautolu kuo pekia he ʻEiki, he ko ʻenau ngāue lelei, ʻe ʻikai tuku ia. Naʻe ʻikai ke tānaki paʻanga pe tānaki koloa ʻa Saiʻupolo ia. ʻE ʻikai ʻave ia, ko ʻene ngāue lelei, tala mai ʻe ʻave. Pea ko ia, ko e ʻaho ni ia, ʻoku tala mai kuo fakapoʻuli e funga fonua. Ko e taimi pē ia ʻe ua heʻetau moʻui ʻoku tau kui ai, ka fuʻu maama e maama, ʻoku ʻikai ke tau lava sio, pea ka fakapoʻuli, ʻoku ʻikai ke tau lava sio. ʻOku ʻikai ke toe fai ha sio, ʻo soli e matapā. Ko e lotu, kuo ʻosi ʻetau kole mo tangi mo tautapa ki he ʻOtua, tokoni mai ʻi he fononga ko eni te ʻi ai he ʻaho ni. Ko e te aʻu mai ki he ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni, tau manatu, ne aʻu ko Saiʻupolo ia ki he taʻu ko eni ʻoku tau ui ko e taʻu vaʻuvaʻu, taʻu matuʻotuʻa. Ko e vaʻinga kalāsia pea ko e tāpuaki e toʻu ko ia, tau fanongo ha ongo mātuʻa. Taʻu vaʻuvaʻu e kosipeli ʻa Maʻake, ko ʻAna pea mo Simione. Ka ko ʻena meʻa naʻe fai ko e lotu pē. Ko e nofo pē ʻo tatali ke hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Ka ko ʻene ʻasi mai pē ʻEiki naʻe sio ki ai, kuo kole tangataʻeiki Simione, ʻEiki, toʻo atu ā eni. Tā naʻe siʻi moʻui pē ʻo tatali ke aʻu mai ʻEiki. Tā ko e vokāsio ia ʻo tau taʻu vaʻuvaʻu, ke tau nofo siofi, hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Hangē pē ko e efiafi ko ē, ʻamusia. Meʻa ai, tala ia palōfita ko ʻAisea. Tokua ka ʻikai ke tau aʻu he taʻu 100, ʻoku ʻi ai e tukungatāmaki lahi heʻetau moʻui. Ka ko e Saame 90 ʻoku ne hiva mo kalakalanga. Kinautolu ʻoku lahi honau ngū fakalaka he 70. Nau aʻu nautolu 80. Hangehangē ko e toʻu ʻoku fai ai hotau fetukutuku he ʻaho ni ko e 60 mo e 50. ʻOku monūʻia ʻa Saiʻupolo. tangata naʻe lahi hono ngū, he kuo fakalaka atu he 80. Tau fakamālō ki he tukufakaholo naʻe hāsino mai ʻiate ia. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e lotu mo e tuʻunaki lelei, ʻe kei maʻu pē he loto fale ʻa e lotoʻi mamahiʻi ngāue. Ko e fai ʻo poke ʻa Kalanga, ko e te fiemaʻu pē ʻa Kalanga ke ta hū, ka te talaange he kiʻi meʻa ʻoku tupungatāmaki. Kae fai mo fakatonutonu e ka. Puli atu mo Tivise lahi meʻa tatau pē. Ko e laumālie ʻo e mamahiʻi meʻa. Ka ʻoku ou tui fanga mokopuna, ʻofa pē kuo mou puke meʻa ko ia. Ē? ʻAi pē mou ngū mamahiʻi. Ko e koeʻuhi ko hoʻomou ō mai mei Vavaʻu. Ko e lolo. ʻIkai. Koeʻuhi mou meʻa ʻane uho naʻa ku fai e putu. Pea naʻa ku fakalavelave he talanoa. Tau ʻosi ʻiloʻi lelei e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki, meʻa ko ē mo au. Ko e ʻuluaki pē ke tau faitotonu. Ko hono ua, ke tau ʻofa he lelei, tau ngāue lelei. Ka ko hono tolu pē, fanongo ʻanenai ʻoku ʻasi mai. ʻIkai ngata pē ko e tangata ʻofa, tangata faitotonu, ka ko e tangata hanga fakatōkilalo. Meʻa pē ʻe tolu fiemaʻu ʻe he ʻEiki maʻa kitautolu. Ko e toenga ia ʻoku ʻikai ke hohaʻa ki ai e ʻEiki, ka mahalo ko e taimi lahi kuo tau hohaʻa ange he meʻa maumau taimi, ka ʻikai ke tau tokanga ke tau fononga fakataha mo e ʻEiki ʻi he ʻofa. Tau fononga fakataha mo e ʻEiki heʻetau ngāue lelei. Kae ʻamu mo tumutumu ʻetau fononga fakataha mo e ʻEiki mo hotau ʻOtua, ʻetau anga fakatōkilalo. ʻOatu ia fakahoko maʻa e fānau, fanga mokopuna, ʻofa, toenga e kāinga, mālō siʻomou lava mai. ʻOku fanongo pē au ia pē ko ē kuo mālōlō siʻi Saiopolu. Tau talaange kia Lafaleʻa, ka tala hō te fai misa pehē he uikeni kātoa ko e hūfaki ʻo Saiopolu. Ko laveʻi ko e tangata ʻofonga kāinga. Ko kāinga au mo Lafaele. Naʻa hono makonga kovi eni, pākia ia Lafaele. Ē, sai pē konga Vavaʻu ia. Ko makonga ko eni ko Makolo. Ka ko nofo foki au ia ʻi loto kolo. Ka nofo Lafaele ia ʻi pē. Ko e tangata ke tala ki ai meʻa. Tala ki he kāinga, tala ki he fānau, tala mo Tivise, Kalanga, ke fai pē misa he uikeni, efiafi mau komunio, ʻe manatua makehe ai e tamaioʻeiki ni. Ko e tuʻamelie mo e ʻamanaki lelei, ke kakapa mai e ʻEiki, ʻo fā, ʻo fua. Heʻene tamaioʻeiki ko eni, pea ke tō mai ʻa e tala fiefia, ko eni kuo foki mai e foha. ʻOmai ha pulupulu, ʻomi ha senitolo, ʻomi mo ha mama, ke fakalāngilangiʻi ʻa e foha ʻofeina. Ka ko e ʻoku fai ʻa e ʻofa lahi atu kia kimoutolu, mou meʻa mai he efiafi ko eni, ʻoku ou ʻiloʻi pē ko homou ngaahi loto, ʻoku tā kakau holo pē ʻi funga misi. Ngaahi kiʻi vaʻa ʻi hala, kakakaka holo he moʻunga. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ʻEiki, ka maʻu e faingamālie pehē ni neongo ʻetau takavaha he fonua muli ko eni. ʻOku kei māfana pē ʻa e feohi mo e lau kāinga, e lau fāmili, e lau kolo, e lau fonua. Pea fakatauange ke fai tāpuekina ʻe he ʻEiki ʻa e tamaioʻeiki ne fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he fale tapu ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku ou kole mo meʻa hake ʻaki ʻolunga, fai ʻetau ngaahi kole kūkaki. ʻEiki ē, naʻa ke fakanonoa ʻi he mate ʻa ho kaumeʻa ko Lāsalosi. Fakafiemālieʻi ange muʻa kimautolu ʻi homau loto mamahi. ʻOku mau kole ʻi he tui. ʻEiki ē, ke tali mai muʻa ʻemau kole ni. Kuo ke fokotuʻu hake e mate ʻo moʻui. ʻOange muʻa ki siʻemau tokotaha ni, Saʻupovi Faʻasolo, ʻa e moʻui taʻengata. ʻOku mau kole ʻi he tui. ʻEiki ē, ke tali mai muʻa ʻemau kole ni. Naʻa ke fakapapauʻi ʻa Palataisi ki he tangata kaihaʻa naʻe fakatomala. ʻOange muʻa ki siʻomau tokotaha ni ʻa e fiefia ʻo hēvani. ʻOku mau kole ʻi he tui. ʻEiki ē, ke tali mai muʻa ʻemau kole ni. Kuo fufulu ʻo maʻa siʻomau tokotaha ni, ʻa Saʻupovi Faʻasolo ʻi he papitaiso, pea tākai ʻaki e lolo ʻo e fakahaofi. ʻOange muʻa ki siʻomau tokotaha ni ke ne feohi mo hoʻo kau māʻoniʻoni. ʻOku mau kole ʻi he tui. ʻEiki ē, ke tali mai muʻa ʻemau kole ni. Naʻa ne meʻakai ʻaki ho sino mo ho taʻataʻa. ʻOange muʻa kia Saʻupovi Faʻasolo hano nofoʻanga ʻi he taumafa ʻo e puleʻanga fakahēvani. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻEiki ē, ke tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakafiemālie. leadership, tokotaha. Talaange ke hoko ʻemau tui ko homau vai fakanonga mo e moʻui taʻengata, ko e fiemālieʻanga ʻo ʻemau ʻamanaki. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻEiki, ke tali mai muʻa ʻemau kole eni. Tau tekaki atu muʻa hotau tokoua ni ki he tauhi mo e talitali ʻa Malia ko ʻetau faʻē, ʻa e tau lau fakataha. Siʻoto Malia, ʻoku mou ʻāsia, ko e ʻEiki, monūʻia koe ʻi he fefine kotoa, pea tāpuekina e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, ko e faʻē ʻo e ʻOtua, pehē kiate kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, pea mo e houa ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. Mau kole eni ngaahi meʻa ni ʻo hūfanga ʻia Sēsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Mou kole, kāinga, koeʻuhi ke hōifua e finangalo ʻo e ʻOtua ki heʻetau feilaulau ni. ʻEiki ē, tali muʻa e ngaahi meʻaʻofa ʻoku mau momoʻi hake, ko e hūfekina siʻomau tokoua ko eni, Saipolu. Tauange ke fai manavaʻofa hono fakamāuʻi mo hono fakalaloa. ʻOku mau kole eni ʻia Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ke ʻafio foki. mau fai lelei maʻu ai pē mei he feituʻu kotoa pē, ke fai ʻa e fakamālō ki he ʻAfiona, ʻia Sēsū Kilisitō ko homau ʻEiki. Naʻa ne fili ke mate ka ne fakatauʻatāinaʻi ʻa e kakai kotoa mei he mate. Naʻa ne foaki ʻene moʻui, koeʻuhi kae lava ke tau moʻui pē maʻana ʻo taʻengata. Pea ko ia, ʻi heʻemau fiefia ʻoku mau hiva ai ki he langilangi, fakataha mo e kau hiva, kau ʻāngelo ʻo e langi, ʻo mau pehē maʻu pē. ʻEiki ē, ko koe pē ʻa e fungani māʻoniʻoni. Pea ko koe pē foki ʻa e tupuʻanga ʻo e māʻoniʻoni fua pē, pea ko ia ʻoku mau tautapa hake kiate koe, ʻa ʻo kei taulalo. Fakamāʻoniʻoni ange e ngaahi meʻaʻofa ni ʻaki pē ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi kae hoko ia ko e sino mo e taʻataʻa ʻo homau ʻEiki ko Sēsū Kilisitō, pea ko e meʻatokoni fakalaumālie ko maʻamautolu. ʻAmanaki ke ne tuku ange ʻe ia ia ki he pekia, naʻa ne toʻo ʻa e mā mo e fakafetaʻi, pea ne toki pakipaki leva, tufaki ki heʻene kau ākonga mo ne pehē: Mou toʻo eni, pea mou kai kātoa ai, ko hoku sino eni, ʻa ia ʻe tuku ange koeʻuhi ko kimoutolu. Pea hili ange pē ʻenau taumafa, naʻa ne toʻo foki mo e ipu, ne toe fakafetaʻi ai pē, pea ʻoange leva ki heʻene kau ākonga mo ne pehē: Mou toʻo foki mo eni, pea mou inu kātoa mei ai. Ko e ipu eni ʻo hoku toto, ko e toto ia ʻo e fuakava foʻou, ʻa e lauikuonga pea taʻengata. Pea ʻe lilingi foki ia koeʻuhi ko kimoutolu, pea mo e kakai kotoa pē, kae fakamolemoleʻi ai e angahala. Mou fai eni ko hoku fakamanatu. ʻoku tuʻunga ʻemau moʻui hake ni ki he ʻAfiona, maʻu e moʻui, mo e ipu foki ʻo e huhuʻi taʻengata. Mau ʻio, mau toe fakafetaʻi atu kiate koe. Koeʻuhi ko e afe taulalo ʻa e ʻAfiona, tuku mai ke mau ʻunuʻunu atu ke fai hotau ki he lotolotonga ho ʻao, ʻEiki. Pea ʻoku mau toe kole mamahi atu foki ke lotolotoʻi ai pē ʻiate kimautolu ʻa e uouangataha, tuʻunga e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, telia ʻa e sino mo e taʻataʻa ʻo Kalisito, ʻa ia ʻoku ʻamanekina ke mau kaungā tali fakataha. ʻEiki ē, ke hanga ʻi he fofonga ipu muʻa mei ho siasi ʻa e lolotonga mafola atu he funga ʻo māmani, koeʻuhi ke tupulekina ai pē ʻa e feʻofoʻofani hono kakai, pehē ki homau Tuʻi Tapu ko Palakiko, ʻumaʻā homau ongo ʻepisekopo ko Steve pea mo Michael, Vaʻinga Tapu kau mo e fuakava, pea mo kimautolu ni hono kotoa. ʻEiki ē, ʻafioʻi ange muʻa ho tamaioʻeiki ko eni, Saipolu, ʻa ē ʻoku ke ui ke ne hiki atu mei māmani. Tuku muʻa kiate ia ʻo hangē naʻe kaungā mamahi mo ho ʻAlo ʻi heʻene pekia, tauange foki ke ne toe fakataha mo ia heʻene toetuʻu. Afe taulalo mai kiate kimautolu ni hono kotoa, koeʻuhi ke mau kaungā maʻu ʻa e moʻui taʻengata, fakataha mo Malia, ko e faʻē tāupoʻou ʻa e ʻOtua, Takato Sosefo ko hono hoa, kau ʻaposetolo monūʻia, kae ʻumaʻā e kau māʻoniʻoni kuo pē te nau fakahōifua ʻi he ʻAfiona ʻi lalo ni. Mau fakavīkiviki ai koe pea mo tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio, tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kalisito. Koeʻuhi ko Sēsū Kalisito, fakataha mo ʻEne ʻAfio, pea tuʻunga foki ʻiate ia, ʻoku fai hake ni ai kiate koe, ʻOtua ko e Tamai Māfimafi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e langilangi mo e kolōlia fakaʻaufuli ʻo taʻengata. lotolotonga ʻo homau ngaahi ʻaho. Pea tuʻu mai tokoni mai ʻo ʻaloʻofa tauange ke mau nofo tauʻatāina mei he angahala mo e faingataʻaʻia fua pē. Ka mau nofo talifasi ai pē ki he toe hāʻele mai homau Fakamoʻui ko Sēsū Kilisitō. ʻEiki Sēsū Kilisitō, naʻa ke folofola ange ki hoʻo kau ʻaposetolo ʻo pehē, ʻOatu maʻamoutolu ʻa e melino, ʻaʻaku ia melino, ʻoku ou foaki atu maʻamoutolu. ʻOua naʻa ke ʻafio ki heʻemau ngaahi angahala, ka ki he tui ʻa ho siasi, pea ke tuku mai muʻa maʻamautolu ʻa e melino mo e uouangataʻa ho puleʻanga, ʻa ē ʻoku ke ʻafio mo pule ai ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĀmeni. Tauange ke toka maʻu ai pē ʻiate kimoutolu ʻa e fiemālie ʻa e ʻEiki. Muʻa ki he tokotaha ho tafaʻaki, fakafiefia ki ai e melino ʻa Kilisitō. Ko eni ʻa Sēsū, ko e Lami ʻa e ʻOtua, ʻoku ne fua ʻo ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Monūʻia ko kitautolu, mo kinautolu kotoa pē, fakaafeʻi ki he kātoanga ʻo e Lami ʻa e ʻOtua. Sino mo e taʻataʻa ʻo Kilisitō, tokateu kitautolu ki he moʻui taʻengata. ʻĀmeni. Kole muʻa mou mahino, moutolu ko ē ʻoku ʻikai ke Katolika, mou fakaʻapaʻapaʻi muʻa ʻemau tui, tuku pē ke mau tali ʻa e kōmuniō, ʻo tau fefakaʻapaʻapaʻaki pē heʻetau tui. meʻa ki ʻolunga, fai ai ʻetau lotu fakafetaʻi. ʻEiki ko homau ʻOtua, fakatauange ko e pekia mo e toetuʻu ʻa Kilisitō ʻa ē kuo mau kātoangaʻi he ʻEukalisitia ko eni, ʻe ʻomi ai homau tokoua ni ko Saipolo ki he melino ʻo ʻapi taʻengata. Mau kole eni he huafa ʻo Sēsū ko e ʻEiki. ʻĒmeni. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Tauange hifo mai kiate kimoutolu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, mālō. ʻOku meʻa ko mo ke lava. Lava. Ko e talamuʻaki ē naʻe fakahoko ʻi he kamataʻanga ʻo e ouau toputapu, misa toputapu naʻa tau toki feia. Naʻe tuku pē ke u hūfanga pē ai. Pea talangata ʻiate au fai ki tuʻa mamaʻo ʻa e fakahoko atu hoku fatongia. ʻO ha fakamālō ʻIsa kuo pōpōʻuli ʻapi ko Hepisipa. ʻAi tauangaʻa e palokia Sangata Sosefo, ko e hūfanga e kau ngāue. Tengihia pē siʻi vānukunuka mo e tuʻa koloa. Kae siʻi ʻutuʻutufia pē siʻi funga fonua. Lau tokua ko e pelikani, ko ha manupuna ʻoku ne siutaka ke ʻomi ha meʻatokoni ki heʻene fanga. Pea ʻikai ke maʻu ha meʻatokoni, ʻoku ne foki ki hono pununga. Pea ne fakalaveaʻi ʻa hono sino, hūfanga he fakatapu, ke tafe mei ai ʻa e toto, ke maʻu meʻatokoni mei ai ʻa e fanganga. Patelini, ʻoatu ʻa e fakamālō ko hoʻo meʻa mai mo e ouau toputapu ʻo Kalevale. Naʻe tutuki ai hotau Fakamoʻui he funga kolosi, pea tafe ai e toto, ʻo maʻu moʻui mei ai fāmili mo e kāinga ko eni, pea fufulu ai e ngaahi angahala e fāmili angahalaʻia ko eni, tuku kehe pē. Ua pē fakamālō, fakamālō heni ki he kāinga ʻo e hoa e pekia. Talu e ʻaho naʻa ku pōpōʻuli ai, mo hoʻo tuʻu tafaʻaki, ko e poupou. Fakamālō heni ki he kalapu Tākanga ʻa Malia, ʻi heʻenau tuku taimi, ka nau meʻa mai, ke kau fakataha ʻi he feilaulau misa ʻo e efiafi ko eni. Tolu pē fakamālō, fakamālō heni ki he palokia mo e Kōminiō Tonga, Sangata Pelenatita. ʻOku lau tokua ko e palōfita ko ia ko ʻAisea. ʻo e palōfita mata lōloa, sio lōloa ki he kahaʻu. Pea ʻoku pehē pē Kominio Sangata Pelenatita, efiafi ko eni, ʻoku te sio atu ʻo fakalaka ki he funga kolosi, ʻa e meʻa ko e siolalo, silau lelei mo tivisi taʻekau ki he Kominio Tonga ko eni. Sanga ʻo Kominio ko eni. Ka ʻikai te ke toe sio ki he ngaahi tōnounou ko ē, ʻoku ke sio pē ki he funga kolosi, makatuʻunga ʻi ho heni efiafi ko eni. Poupou mai ki he mamahi, tofanga ʻi ho loto fale. Fakamālō eni ki he moutolu kotoa pē. ʻAi, ʻoku lave atu pē, ʻikai ke u lau hingoa. ʻA e feituʻu ʻoku lele, ʻoku lele pē mei ai e pekia ʻoku tau fakatātā mai, ʻikai ke toe lau ʻosi. ʻOsi mahinoʻi pē moutolu e tuʻa e kolo. Ke mou tapa mai he efiafi ko eni, fakakoloa ki he motuʻa ko eni, ʻa hoʻomou kau fakataha. Pea mo e fānau paea, pehē foki ki he fahu, pea mo moutolu kotoa pē. Leveleva e fakahohaʻa, kau tau atu. ʻO tau tala, mo teuteuʻi he fānau mo e fāmili ʻi foʻi papanaki hami, ʻi tuʻa pehē, moutolu ko e fāmili ʻoku ʻikai ke mou kau moutolu ai, ko e kolo ko ē ʻoku tau haʻu mei ai, ʻo tau tala, tau toki kai, tau toki he uike kahaʻu. Maheni, ko e tautolu maheni mo e ʻofa mo e palokia ko eni, mou muʻomuʻa atu taki tolu, taki fā atu, mou. Ka toki ō tautolu ka patiki atu. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito Lafaele. Lafaele Mafi. ʻIkai ke u ʻilo ke kau fakakomunio. Ko e lau ʻoku kau lau ia mo Fise mau komunio. Mālō Lafaele fai fatongia. Tau ikuna e pō ko eni. Mālō e kuo fai ʻe Lafaele. Pea mālō ma kātaki pē ko e Tivise mo meʻa ko e fakaʻi ko e hingoa Lafaele. Ka meʻa mai ko e hingoa Tuʻa. Mālō ʻaupito, lava e misa mo e uike ko eni. Tau kau atu pē ki Tonga. Ka ko ia kuo lava e tau misa efiafi ko eni. Pea ʻikai toe ha meʻa, kuo tau lava lelei. Kuo tau fiemālie, nonga. ʻA mou meʻa hake ki ʻolunga. Ko e taimi ʻe toetuʻu, pea te tau hiva ʻa e ʻAleluia. Moua he fiemālie, ʻAleluia, ʻAleluia. totonu ʻe faiako ai ʻa Sapola, pehē foki ki he ongo tonu ko ē ʻa e kolo, mo e ʻa e nato, ʻoku ʻi he malamelie, tautefito ki he fāmili ʻo Kalisi, ʻoku ʻoatu faingamālie ko eni, pea mo tō. Ka kimuʻa pē ʻe ai, fakaʻosi pē, ʻoku kei tauhi pē molumalu ʻa e fale tapu ʻo e ʻOtua, kei ʻafio pē ʻEukalisia ʻi he tāpēnakulo, ka ʻoku ke fie talanoa, ko e feituʻu ʻoku fai ki ai e talanoa ʻoku ʻi tuʻa pē, ka tau pē molumalu ʻa e fale tapu. ʻA ko e meʻa pē ʻoku fai ki ai e tokanga, mālō ʻaupito. ʻE hūfanga atu pē he fakatapu, pea mālō e maʻu faingamālie. Mou kātaki pē, ke fai atu ha kiʻi manatu melie ki he tangata ko eni. ʻOku ou tui pē ʻoku mou fanongo ki he fānau ko eni naʻe toko 12. Pea toko tolu ko ē ʻi ʻolunga, ʻa ia ko Saipolu, Maumausolo, mo Pāmata, naʻe nofo pē ia he ongo mātuʻa. Mei heʻenau valevale pē, ʻo aʻu mai pē ki heʻenau moʻui. Takitaha kumi atu. Ko e toko tolu ko ia, ʻoku mau toʻo pē foki mautolu, pea mo Sise lahi mo nautolu. Pea ʻalu leva Saipolu ki ʻApifoʻou, kau ʻalu au mo Pāmata ki Saint Joseph ko ē ʻi Nukuʻalofa. Naʻa mau pehē holo pē. Mau toe foki fakataha pē ki Vavaʻu. Pea nofo ko ia ʻi Vavaʻu, feʻunga ia mo e mavahe, ke mavahe ʻa Haʻamoa mei Nuʻusila ni. Fai leva e kātoanga. Folau leva ʻeku tangataʻeiki ki Haʻamoa, koeʻuhi naʻe feinga mai kia mautolu ke mau ō ki Haʻamoa he taimi ko ē. Naʻe pehē pē ke te folau mai ki Nuʻusila ni ʻo te folau mai. Naʻe ʻikai pē ke ha taha ia ke ʻalu ki Haʻamoa. Ngata pē ʻa Tilise mo Maluelue, naʻa nau ʻi ai, ʻo nofo pē mautolu ia ʻi Vavaʻu. Pea, feʻunga kuo ʻosi e pepa ʻo toe pē ʻa e siʻi fakafalemahaki. Fetuʻutaki ange leva e tangataʻeiki ke feinga ange ki Haʻamoa. Teʻeki ai ke ʻosi e kātoanga ko ē mavahe ʻa Haʻamoa. Pea koeʻuhi ko e ʻAoniu, naʻa ne ʻave kau ifi ko ē ʻa e kau polisi ki Haʻamoa ke kau he kātoanga. Pea folau mai leva e ʻAoniu mei Nukuʻalofa ko e kau polisi ʻataʻatā pē. Pea kole ai pe ʻe lava ke mau heka ai mei Vavaʻu heʻenau folau. Pea tali leva. ʻA ia ko au mo Maumausolo ko e fika ua ia. Pea mo ʻAnakava ko e tokoua lahi ke ne tokangaʻi kimaua heʻemau folau. Ko mautolu kehe pē mo e kau polisi. Mau folau ia mei Vavaʻu ki Niua, ʻo ʻikai ke faʻa hifo, ʻomai pē ʻa Niua ke ʻomai ha ʻoho e kau polisi. Pea hoko atu ʻemau folau ki Haʻamoa. ʻO mau kau leva he kātoanga ko ia. Pea ʻosi e kātoanga ko ia, kuo lava e pepa ke folau mai ki heni. Koeʻuhi ko e naʻe ʻi ai hoku tuongaʻane ai lahi ko ia naʻe polisi ʻi Haʻamoa. Naʻa ne talamai kiate au, nofo koe ke ke poto he lea faka-Haʻamoa pea ke toki ʻalu ki Nuʻusila. ʻOku ou pehē atu, ʻikai ke u nofo mo e kau Haʻamoa. Talamai ʻe ia, ʻoku ke ʻilo he taimi ni, ʻoku tokosiʻi e kau Tonga ʻi Nuʻusila, ʻe tokolahi ange hotau fāmili Haʻamoa. Te Te ke ʻalu ʻo fakaʻofa ai ke ma talanoa ki se mo māluelue ka ke siosio noa ai pē. Kae kehe pea nofo. Naʻa ku nofo taʻu kakato ʻe taha ʻi Haʻamoa. Mei he 1962 ki he 1963. ʻOku poto lelei he lea faka-Haʻamoa, ko ʻene toki tuku mai ia ka ke u folau mai. Folau mai leva he 1963. Kae kehe lolotonga ʻema nofo ko ia ʻi Haʻamoa, ka feinga e pepa ʻa Mausolo. Naʻe ʻi ai leva fakatamaki naʻe hoko kia Mausolo. Pea neongo ia naʻe ʻikai toe taulanga, ka siʻi pekia ai pē. ʻA ia ʻoku kelekele ʻaki ʻe Mausolo ʻa Haʻamoa. ʻO pehē atu nofo ʻa ko hena. Ka hoko atu ʻa e ta folau. Pea u folau mai leva ki heni. Ka koeʻuhi ko e fānau ko eni toko tolu ko eni naʻe nofo mo e ongo mātuʻa. Taimi lahi, ʻa e ʻofa ka tautefito ki he tamasiʻi ko eni. He pehē mai pē he tangataʻeiki, ko ia pē ʻoku hingoa Haʻamoa ko e ʻeiki ʻo hotau fāmili. Ko u pehē atu, ʻasi, ʻoku ʻikai ke pehē ʻa Tonga ni ia. Talamai, ka koeʻuhi ko ʻene fakalaulaunoa pē mahalo ko e mamaʻo mei hono fonua, ʻene ʻofa pē ki ha taha ʻoku hingoa faka-Haʻamoa. Kae tautefito pē ki he tamasiʻi ko eni. Faʻifaʻiteliha pē ʻa Saipolu he meʻa kātoa. Naʻe aʻu pē kei siʻi ʻa Saipolu, naʻa ō ki Haʻamoa, pea feingaʻi pē. Mahalo naʻe ʻikai ke sai ia ʻe ia ʻa fonua. Puke ai pē ʻa Saipolu, naʻe lele mau faʻē. ʻOku sai pē ia ko taua mo ʻene tamai. Ka ke ʻikai ke ke fakakaukau ko ʻene faʻē. Ka ʻi ai ha meʻa ʻe hoko ki ai ʻi heni, pea pehē mai leva e faʻē, nofo teliha pē foki nautolu. Ko ia ai naʻe toe fakafoki mai pē ʻa Saipolu ki Vavaʻu. ʻOku ou ʻofa lahi ʻaupito ki he tamasiʻi ko eni. Koeʻuhi ko ʻene ʻiloʻi ko e fanga tuofefine mautolu ʻene tamai. ʻOku ʻikai pē hangē pē mautolu ia. ʻEne noaʻia pē ia. Ko Moe mo ʻAno mo Tiuseu lalahi. Tatau kotoa pē ia mautolu. ʻOku sai pē kimaua mai ki ʻo aʻu ē ki he kalasi lalahi ia. ʻOku ʻikai pē ke pehē atu ʻe Moe ia ko ē Saipolu ia ko e tuofefine ʻene tamai. Koeʻuhi ko hono ngaohikoviʻi ʻemau ongo mātuʻa. Ka ko ia, ʻoku ou fakamālō atu ʻaupito kiate kimoutolu ʻoku mou lava mai he efiafi ni ke fai e pekina siʻi laumālie ʻo Saipolu. Pea ʻofa pē kuo ne maʻu ha fiemālie, pea ne maʻu e totongi ʻene ngāue. ʻEiki, ʻofa taki atu siʻi laumālie ʻo Saipolu ke ʻaloʻofa foki. Kiate ia, taimi kotoa pē. Mālō ʻaupito. Tapu mo e poto tapu ni. Fakatapui ke fai ai ʻetau fakafeangai ki hotau ʻOtua. Fakatapu atu ki he kahu. Fakatapu atu ki he ʻulumotuʻa. Tauhi, kaeʻumaʻā e pule ngāue. Sola pea mo e vula. Tau fakatapu atu mei he kamata ki he efiafi mavahe ʻo e efiafi ko eni. Ka tau moʻomoʻoki ke u lau monū mo lau tāpuaki. Ke fai ha kiʻi tatau pea mo ha pōpoaki fakaʻosi ki he tamai ko eni. Pau ʻo Vavaʻu, Tokolaina, Mafihiva, tuku muʻa ke u fokoutua atu pē ʻi tomuʻa ke tala hoku ʻuhinga ʻo hoku kaveinga. Ko e motuʻa ʻoku fakahohaʻa, kiʻi motuʻa ko ē mei he loto fale ʻo Kalisi ko Matanitonga. Pea ko e tuʻunga ʻo ʻeku ʻi heni, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke fuli pē ua. Hangē ko e folofola ne tau fanongo ki ai he efiafi ni, kuo kau pōʻuli e fakafonua. Ka ʻoku ou ʻi heni pea mo e ʻulumotuʻa ʻo e fāmili Mapuela. Kiʻi motuʻa pē ia ʻe taha ʻoku tō he fāmili. Ke tau kaungā kau fakataha he tēviti mamahi ko eni. ʻOku ou afe mai pea u vakai ki he taulanga ko Talefusi. Houtuʻu e taulanga. Kau tuʻu ʻo vakai ʻo sio ki he lolo ʻa Halaevalu, kau pōʻuli. ʻO hila ki ʻutu Kalongalu, ʻoku fai pē mei ai e pipiuma. Kau tuʻu ʻo sio ki he fā kofini ʻa ko Mapaki. Kau toe sio hifo ki he vai ko Lelea kuo kele. Kau sio ki he pipiuma ʻoku fai ko eni he ʻapi ko Hepisipa. Ko ʻeku tala loto ia. Heʻikai ke u lava ke ta māvaelua, ka ke hola, tamasiʻi Saupolo. ʻOku ʻai tauangaʻa e funga. Pea ʻoku loka tau e taulanga Nafanua. ʻOku kele mo hou ʻa e ʻotu Matafena. He kuo fā ʻa Keleʻahiva, pea kuo ʻoho ʻa Nua ki tuʻa. He kuo mafesi ʻa e toa Haʻaholo, pea kuo tangi lauʻaitu ʻa e toa ko Tahakaeafe. Kae fēfē ʻa e fanga ko ʻUfilei ke fakamahino, ko koe naʻa ku fili koe pea mei he mata ʻo e lauiafe. He naʻa ku fakamoʻoni he tohi Latina ke toki fakamavae pē kitaua ʻe he pekia. Heʻikai ke u hanu, heʻikai ke u lāunga, he ko hoku tufakanga pē ia ʻoku pē mei ʻolunga. Pea moʻoni e tala loto ʻa Lute, te u muimui pē kae ʻoua ke aʻu. Ko e fonua, ko ho fonua, ko hoku fonua. Ko ho kakai, ko hoku kakai. Saupolo, ko e potu te ke mate ai, te u mate ai. Fakafetaʻi, he ko Sātai pē ʻoku feʻunga pea mo tau mai. Ko ʻeku ʻi heni ke u tangi mo kinautolu ʻoku tangi, pea ke u fiefia mo kinautolu ʻoku fiefia. Tokolaina, Selina, Silaulelei, pea pehē ki he tamasiʻi ko Franke. Ko ʻeku ʻi heni pea mo e fāmili Mapuela ke fakamahino kiate kimoutolu ʻoku ʻikai ke motu ʻa e noa. Neongo ʻoku siʻi paea homou faʻē ʻi he lolo Halaevalu. Mole ke mamaʻo. Ko ʻeku ʻi heni ke fakamahino, ko e papata pē ka ne lalanga. Pea ke fakamahino, Naʻe fakaʻolunga pē kitautolu ki he kaliloa. Neongo ʻetau masiva ʻangoʻango, ka naʻa tau falala ki he Satai, he ko ia pē ʻoku feʻunga mo tautolu. Ko e kaveinga ngāue ia ʻa e fāmili Makuohela. Kau ka kumi, te u kumi pē ke maʻu. Pea kau ka muimui, ko e muimui pē ke ʻosi. Tauange mo Sihova ke ne ʻomi ʻa e nonga pea mo e fiemālie ki hotau kelekele masiva. ʻIo, ʻoku tolonga pea ʻe tangata pea ʻene ʻaloʻofa. ʻOku ʻoatu e pōpoaki ʻofa kiate kimoutolu kotoa pē, pea mei he fāmili Makuohela kotoa pē he kolope. Ko ʻemau tatau eni. Heʻikai ke mau lava pe ngalo nai ʻafē ʻa e ongo mamahi ʻa e māmani. Saupolo. ʻOfa atu. Pea neongo kuo angi e matangi, kae ʻumaʻā kuo tafe ʻa e vaitafe ʻo tai, pea kuo tulungia ʻa e fāmili Makuohela ʻi he tuʻutuʻuni tokotaha pē ʻa e ʻOtua. ʻOku toki moʻoni e fakaʻānaua ʻa e pēteliake. ʻOiauē ʻa e tō ʻa e faʻahinga kaukaua, ka ko hono mālie, he ʻoku tō mai e matangi ko eni ʻo tafia e siʻi tamai ko eni. Ko e ʻofa pē ia ʻa e ʻOtua. Kae fakafetaʻi, he ʻoku melie. Ko ia, he ko e falala naʻa te tuʻu ʻi he pili pē ʻo e tauhala. Ka ko e nima ʻofa ʻo e ʻOtua, kuo ne tau e tau lelei, kuo ne lava ia e fakapuepue. Mau ʻofa atu Saupolo, ko e tukutukulau meʻa kotoa pē naʻa ke fai maʻa kimautolu, heʻikai ngalo ia ʻi homau manatu. Folau Saupolo. Taʻahine Kalisi, mau ʻofa atu ki ho fofonga. Ko e taimi faingataʻa ni, tauange mo Sihova ke ne fakapulupulu koe, ke ke tuʻu tafaʻaki maʻau ʻi he fuʻu taimi faingataʻa. Tauange mo Sihova ke ne fakamalumalu. Leopino, tama Manuʻa, Fotu, Falanke, Tulaina, Timise, kau mahasi kau pē. Ko ʻemau tatau eni ki hoʻomou tamai. Te u tatau ʻaki pē eni himi ʻa e fāmili. 519 veesi fakaʻosi. ʻIo, ta toe tākaua pē, pai e feʻofaʻaki. Kau molomolo muivaʻe, ʻo mo koe. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia moʻua. Ka ko e lotu, ʻa ʻemau kaveinga folau. Leva e malanga, kau tatau atu. ʻOku lelei ʻa e ʻEiki. Maʻu ai pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Saipolo, naʻa ku pehē, ʻe ʻikai ke u faingamālie. Ka ko e tangutu pē ʻi mui hē, naʻa ku pehē ke fakahā ʻEnisena fai mo sacred part. I introduce myself so you understand why am I standing here. Fakatapu atu, kole fakamolemole atu ki he tuʻunga fanga Saipolo. Kae ʻatā muʻa mo e finemotuʻa ni ke u talanoa ki ha meʻa melie naʻa ku tānaki mei he tamaiki. Ko hoku hingoa ko Fakalelu Tūʻuta Vailea. Ko e faʻē, ko e holoholoʻanga ia ʻo Kalisi, ko e hoa ʻo Saipolo, pea mei he funga fonua. Naʻa ku hiki fonua atu ki Vavaʻu, ko e ʻuhinga hoku taʻokete, he naʻa ku ngāue fakafaifekau ki Talau. Pea hiki ʻa e tangataʻeiki naʻe faifekau ʻo pule ʻi Tuʻanuku he māhina hihifo. Kae ʻomi au ʻo tuku ʻa Saipolo mo Kalisi he 1996 ki he 1997 ʻo ako ai ʻi he ʻapiako māʻolunga ʻo e Vavaʻu High School. Ko e ʻuhinga ia ʻeku tuʻu atu ʻi muʻa. For a very short time, to know this man is a lion heart, I would never ever forget his smiles. Ko e tangata mata malimali, fofonga fiefia. Ko e meʻa ʻoku ou manatu ki ai, ko e ʻaho pē naʻa ku hūfia hono loto fale, ko e lea ʻa Saipolo, ko e telinga ke hā, ke fanongo. Lelu, ngāue ʻaonga ʻaki ho telinga ke ke fanongo, pea te ne fakatonutonu pē mei ho ʻulu ki ho pesipesi vaʻe. Saipolo, tonu Pasika. He naʻa ku taimi, naʻa ku tokoni ki he tamai ko eni ke hiki e fanga pulu ʻi Tefisi. Ko e tuku maʻu pē ako, ko e lea ʻa Saipolo taha pē. Koeʻuhi ko hono fatongia ko e faiako. Pea ʻoku ʻilo pē kimoutolu faiako, ko e lea, ʻoku ʻikai ha taha ʻe ʻi ai ʻene puha oxygen. Ka ko ʻete fakaʻamu ke taha pē ʻete lea ʻoku ongo mai he fānau. He ko e lea foki ki he faʻē, felau ko e maʻu mai mei he motu lōloa, haʻu hē, toki fakaongo ʻo sa ʻaho ʻe ua. Pea pehē pē ʻa Saipolo, ʻoua te ke hoko ki hoʻo faʻē. ʻAi ke ongo e fanongo. Pea ko e maʻu ki Tefisi, hūfanga pē he fakatapu. Ko e fanga pulu tokolahi. Ka mou ʻilo, ko Leopino Fualahi, ko ia ia ʻoku sisitā hoko. Te u fuʻu lahi ange ʻa Leopino. Te u hiki ʻa e pulu ʻe tolu, ʻo ke tangutu pē ʻa Leopino ʻo laʻulaʻu ngeʻesi vaʻe he lalo ni. Te u haʻu au ke tā ʻemau fefie, pea faʻo mo e niu ki he meʻalele ʻo fonu, pea toli mo e kato lēmani, pea paki mo e faina, ʻoku kei nofo pē ʻa Pino ia ʻo laʻu e meʻa ko hono sitokeni. Pea ʻoku ou pehē atu, Leopino, ʻe ʻange ke tau ō ʻo piki ʻaki e hiki ko ha pulu ʻe taha. Pehē pē ʻa Pino, toe pē pulu teale. Mou sio ange, ko e meʻa naʻe akoʻi ki ai he tamai ko eni, ke fanongo. Ko e ʻosi taimi pē Saipolo, ʻa e taimi pē ʻosi e fanga pulu. Ko ʻene fakamoʻui pē ko e meʻalele, kuo pau ke te lele kita, he ʻikai, ko hono fai pē ko e mohe ʻi Tefisi. He koeʻuhi ko e telinga ke hā, ke fanongo. Taimi ko eni, naʻe tokolahi ʻaupito e fānau, naʻe siʻi haʻu pē mei Longomapu, kāinga ʻo Saipolo. Mo e kau leka mei motu, pea pehē ki he fānau ʻa Lutoviko Tapueluelu, ko homau kaungāmeʻa ofi, pea mo e best friend ʻo Silau ko ʻUngatea. Fāmili kātoa ʻa Saipolo. Mahalo ne mau ʻosi aʻu ʻo toko valu, naʻa mau ō ʻo nofo ako kātoa he ongo mātuʻa ko eni. Lolotonga ia hangē ko e lau ʻa ʻOfa ki hono hisitōlia, ʻoku lolotonga puleako ia ʻi Fasi mo e Afi pea mo Ngeleʻia. Pea pehē ni leva ʻemau nofo fāmili he ʻulungaanga ʻofa mo e tauhi ʻa e tamai ko eni. Naʻe ʻikai ke fakapelepeleʻi pē ʻa Selina mo Silau. Naʻe pehē pē mo mautolu. Ko hai mo mautolu? Mau ʻaho pongipongi ʻo kai māpata mei a Pafilio. Kae totonu mai pē Saipolo. Te mau inu mai, ʻe tā pē mo ʻaho tamai ko ē. ʻOku ongo, he ko e ivi mo e kakau. ʻOtua fakamoʻoni, ka kimautolu kotoa naʻa mau nofo ʻi Funga Misi. ʻOku ʻi ai e faʻahinga ʻoku nau ʻi he ʻōfisa moʻui. ʻOku ʻi ai e faʻahinga ʻōfisa melino. ʻOku ʻi ai e faʻahinga faiako. Pea ʻi ai e faʻahinga fakalele ʻenau pisinisi. Koeʻuhi, ko e fanongo naʻe emphasize he kui ko eni, ka ko e tamai ʻofa. Taimi kotoa pē, ʻe pehē pē ʻa Saipolo, fēfē hoʻomou nofo? Ko ʻeku tali naʻe pehē ni, lele lelei pē ʻetau vaka, kei pule ai pē funga fonua. ʻIsa, naʻe fai ʻeku tala laku mo e fiefia. Koeʻuhi naʻe ngaohi pē au, hangē naʻe tā ha uho taha mei heʻene fānau. He naʻe ʻikai ke ne hanga ʻo fakamakehekehe ʻa ʻene ʻofa. Naʻa ne fakahinohino tatau ai pē taha kotoa ia mautolu. Talu pē ʻeku hiki fonua mai, pea mei Vavaʻu, mo e proud ʻa e tamai ko ē. Mate ʻofa ki he mata ʻeku faʻē, ʻisa ko ha angatuʻu, Taʻahine Kalisi, te u fai maʻu pē. Neongo ʻeku sino lahi, mahalo te u lava pē ʻo toʻotoʻo ʻata tīpota. Lingi ha kapa tī. Siʻi kakai te nau nofo ki ʻapi. Ka ko hoku fili. Pehē pē ʻa Tuʻi Tupou, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻeua ʻe lea heni. Ko e tangata angalelei. Ka naʻe aʻu pē ki ha taimi ke fakatonutonu fakataha mai pē mautolu ʻe Saipolo, ʻa Kalisi mo Tuʻi Tupou mo au mo e kau leka kātoa. Ko e taimi pē tānaki tuʻunga, ko e taimi ʻoku mau sio ai ki he mahuʻinga ʻa e ako he tamai ko ē. Ko hai, fēfē hoʻomou lipooti? Ko koe pē ka ke sao lipooti fakamaau ʻo meʻa fo ko mo ʻapi. It was tough, but that's how he teach us to be strong and courageous. I love you, Saipolo, from the bottom of my heart. With all these things I could say, that doesn't bring It's only a joy, a very short moment. We only wish there was no border restrictions. We would have fly away back to Vavaʻu. Ka tau ō tautolu ʻo kona ʻataʻatā pē ai to celebrate a lion heart. Ko ʻetau ʻi he falelotu ni hūfanga pē fakatapu, but that's the honesty ʻo ʻene moʻui. Ko e tangata naʻe faitotonu. Lea moʻoni, haʻu pē taimi ko ia, naʻe ʻikai toe afe. ʻOfa lahi atu, ʻofa loto. Ka masi fanga tuofāfine. ʻE naʻa mau fekalei atu ʻo nofo he ʻapi ko eni, ko mau tauhi, naʻe hangē pē ha moʻu fānau. ʻA ʻene ʻofa, he ko mau, mate ʻofa atu ki ho mata. ʻOfa lahi atu, Selina mo Silau, kau mai fanga tuongaʻane. Ko e ʻofa lahi atu, Leopino, pehē kia Vika, siʻi fai atu pē hota fatongia. ʻOfa kakau, kau māmanuʻa. Ka mo e toe mai fānau. Ka tuku mai ke fakamāʻopoʻopo ake pē ʻa e kiʻi hiva ko eni. Kapau ke sio mai he TV, ʻa kimoutolu naʻa tau nofo fakataha. Ka ʻoku ke manatu melie ki he tamai ko eni. Lava atu ki Funga Misi. Kei tuʻu pē fuʻu lalo tō ni. Heiʻilo naʻa ke lava ʻo fai ha toko. Ko e lea mālie naʻe fai he tokotaha naʻa ne faʻu e hiva ko eni. Ka ʻoku ke vaivai, tui ʻoku ke malu. Ka ʻoku ʻi ai hao telinga, pea ke fanongo, he te ne fakatonutonu koe ʻi hoʻo moʻui. Let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich. Let the blind say, I can see. Is what the Lord has done for me. Hosanna, Hosanna to the Lamb. Jesus died and rose again. Cheers ʻolu, ʻofa atu. Toa ʻofa ʻEiki atu. Mālō ʻaupito. Kole ke u puke ʻa e faingamālie ko eni ke fai ha talatalanoa ki he tamaioʻeiki, ko e faʻētangata kiate kimautolu. Ko e lahi taha eni ʻi heʻemau faʻē. Ko hoku hingoa ko Malia, pea ko ʻeku faʻē ko ʻElena, pea ko Saipolo, pea ko ʻElena ia ʻoku moʻui ʻaupito, ʻikai ke ofiofi hake ʻa ʻElena ia ke lahi. Ka ʻoku ou fiefia ke u vahevahe atu kiate kimoutolu ʻa e manatu melie ʻoku ou pukepuke, ʻo tatau pē au mo hoku fanga tokoua, fanga tuongaʻane, mau fakataha mai ki heni, ke mau kau fakataha he tengihia ʻa e tamai ʻa Tuʻisemosi Laulelei. ʻOku ou nofo atu ʻi Uelingatoni, pea ko e taimi lahi ʻoku ou fanongo pē ki heni ʻa Saipolo, ko e lele ʻosi mai e hala haʻu sio mai ki ai. He naʻe talamai ʻe Saipolo kiate au taimi ʻe taha, ʻoku ke ʻiloʻi koe mo faʻē, ko moua pē ko e ʻofa taha. Pea ko moua pē, ʻi ai e loki heni, loki ʻa ʻofa mo Vaiola mo ʻikai ke kau mo Tokelau. ʻO koe pē mo faʻē, ʻi ai mo loki heni, ʻo teʻeki ke langa e fale. Teʻeki ke langa e fale, taimi ko ē ʻosi talamai ʻe Saipolo kau ki ai mo loki. Tā ko ʻene talanoa naʻe talamai ʻe he faʻē kiate au, ko ʻene taimi pē talanoa pē ʻa Saipolo kia koe, mahino kia koe ʻoku ʻi ai e meʻa fiemaʻu ʻa Saipolo. Ē? Ko ʻene talanoa pē ia pē haʻu leva ki heni, pē ngaahi ka foʻi pia ʻa Saipolo ki ai. Ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ʻe Saipolo ke talanoa mālie mo fakahikihiki ki ha taha, koeʻuhi ke sauteʻi ai e tokotaha ko ia. Pea ʻi he taimi naʻe ʻalu ai e ongo mātuʻa ki Niua ʻo ngāue ai, ko e ongo faiako pē eni, ʻa ia ko Saipolo ko e tuofefine, ko ʻElena, mali leva ʻa ʻElena mo Sokolui, ko e ongo faiako. Nau feʻilongaki fakafaiako, pea nau kaungā mateakiʻi e ngāue fakafaiako. Pea nau ō ki Niua ngāue ai, ka nofo pē Feletoa ʻi he ongo mātuʻa ko ē ʻa Sokolui. Ko e weekend kotoa pē ʻoku fiemaʻu au ia ke haʻu ʻa Saipolo ʻo ʻave au ki kolo, koeʻuhi naʻa mau nofo ʻi Neiafu, pea lahi ange ʻeku konga ko ē ʻoku maheni mo e fāmili ʻeku faʻē, ʻi he taimi ʻoku feohi mo maheni mo e fāmili ʻeku tamai. Ko e weekend ko e tā ʻa Saipolo taki haʻu ko ʻaku, haʻu ko ʻalu manuhili ʻo poakiʻi au ke ta ʻalu taua ia ki kolo. ʻO taʻelata au ia he nofo heni. Mo Saipolo, ʻio te u ʻalu atu. Fakamaau leva e kiʻi kato, tuʻu pē he hala. ʻAlu ʻa Saipolo ʻalu ki Tefisi, talamai ʻe Saipolo ʻalu ki Tefisi ʻo hiki pulu, mo ʻalu ʻo tokonaki, ko ʻene foki mai ko ē haʻu leva piki au hala. Tuʻu leva mo e kato he hala, haʻu ʻa Saipolo, ʻikai ke sio mai kiate au, lele pē meʻalele, meʻalele fakalaka ʻe ʻalu leva. Ko e mo kulukulu pē ʻoku loʻimata pē ke ko kai pē ke toe fie foki au ia ki he fale mafili, ko e feʻalu ia ki Neiafu, kia Saipolo. Tā ko siʻene fakapangopango pē, ʻo toa ko mataʻi ka foki mai meʻalele, fakaheka atu au. Pea taimi niʻihi, kau lele mai pē mei Neiafu, naʻe ʻalu ki Tefisi, haʻu pē mei Neiafu, fakaheka mai ai e fanga kiʻi tokoua, Nanuma, ko Silaulelei, mau toʻu meʻa he taimi ko ia. Kalala, haʻu mo e fuka, fuka foʻou naʻe toki maʻu, haʻu, fakaʻuli mai ki Feletoa, haʻu ko ʻoange au. ʻO ne aʻu mai ki Feletoa, talaange leva ki he toenga, mou ʻalu ki mui ʻo heka ai. Sai ki taimi Feletoa, heka ai muʻa, ka ʻofa ki taimi Feletoa, ko ia nau pea lele he heka ai, ʻalu kātoa e toenga ki mui, ʻalu atu leva au ki muʻa. Mau ʻalu ko ē ki Neiafu, ne ʻalu pē tangata Kalisi, Kalisi. Siʻi haʻu ko ē ʻai mai ha māpata ki taimi Feletoa, fakaʻofa ʻaupito ia ki he ʻaho. Sai ia he toutou ʻalu ko ē ki ai, ko e ʻuhinga ko e kiʻi māpata, mo e heka muʻa, mo e meʻa pehē. Ko e kiʻi motuʻa naʻe ʻofa ʻaupito pē ia ʻia mautolu. ʻOfa ia ʻia au. Kehe pē ʻene ʻofa ʻana ʻia au, mei heʻene ʻofa ko ē kia Nanuma, mei heʻene ʻofa ko ē kia Peta, kehe pē ʻene ngaahi tōʻonga. Ka ko e meʻa naʻa mau ʻiloʻi, naʻe ʻofa mai kiate kimautolu ko e fānau mautolu ko e fanga tuofefine. Naʻe pehē pē ʻene ʻofa ʻana ia ki he fānau hono fanga tehina. Fānau ʻa Sitani, fānau ʻa ʻEpini, kehekehe. Pea te mau talanoa he pō ni he ngaahi manatu melie ʻoku mau manatu ki ai, he te tau lōloa ʻaupito. Ka ko ʻene kiʻi talanoa maʻu eni ʻoku ne talanoa, naʻe aʻu pē ki heʻeku fānau, naʻa mau foki atu ki Vavaʻu, ʻalu ʻo ngāue ai, ʻoku ne fai pē talanoa ko eni. Ko hono kiʻi foʻi tuhu ko ē loto mālie, hangē ko e kiʻi pai mo e kiʻi foʻi tuhu. Pea ko ʻene talanoa naʻe pehē ni, ʻoku ʻilo ko e meʻa naʻe pehē ai e foʻi tuhu, ʻikai ke ʻilo ha taha. Ka mahalo pē naʻe lavea ha hele pe naʻe hanga tāmaki, ʻomai ka hala kātoa ʻo tai. Taimi naʻe ʻomai ko ē naʻe ʻuluaki ʻomi ai ko ē ʻo Lovaha, haʻu ko ē Lovaha mei Nukuʻalofa ko ē ki heni, ko e ʻalu ko ē ʻo feʻilo, ko e ʻalu ʻo sio he fuʻu Lovaha, ko e fuʻu vaka ko eni talanoa mai, ko e ʻalu leva ki uafu. ʻAlu leva ki uafu, ko e sio atu ʻa Lovaha ko e haʻu, pea lele pē ʻa Lovaha ʻo kui e uafu masi, ʻe maumau e vaka, ʻe maumau e uafu. Ko e laka atu leva, liʻi pē ʻa hoku nima. Tuku ʻi pē ʻa e uafu. Haʻu pē ʻa Lovaha tau ʻo foʻi tuhu. ʻIkai ke maumau e uafu, ʻikai ke maumau e vaka, siʻi maumau pē foʻi tuhu. Ko e kiʻi motuʻa fakaʻalu. Kapau te ne talanoa ʻe ha taha kehe te ne talanoa, naʻe talanoa ʻe ia kiate au e talanoa. Kiʻi tama ʻe nau ʻalu ʻo tau. Nau kiʻi teka foki ʻo sōtia, naʻe ʻikai ke lōloa ʻene taimi sōtia. ʻAlu ʻo tau, ʻo mau ō atu ia ko ia mau sio atu ki he fuʻu tangiketau ʻo haʻu. ʻOku ʻilo ia ʻe au haʻu tangiketau ʻo te mau ʻosi mautolu he mate. Siʻi ko e lele atu pea fepaki e fuʻu tangiketau, liʻi atu pē nima pehē. Haʻu pē tangiketau, moloki ʻo foʻi tuhu, tatusia tangiketau. Holomui e tangiketau, ʻalu. Ko ʻene faʻahinga talanoa, ʻoku ne ngaohi mautolu ke mau lata, ʻi heʻemau ō ki Haʻapai. Ne ngaohi mautolu ke mau ongoʻi ʻoku ifo e feohi mo ia. Ne hanga ʻo ngaohi mautolu, ko e faʻahinga feohi naʻa mau maʻu, when we moved away from him, naʻa mau ongoʻi pē ʻoku mau ʻofa ki ai. Taimi kotoa pē mau sio mautolu pē kapau ʻe ʻalu ki Nukuʻalofa, mau fetaulaki ai, ʻoi lau ē, kotoa atu mālie. Te ne ʻomi kiate au e tola pē taha, pea ʻosi talanoa kiate au, ʻalu fale koloa ke ʻomai panitō, tosi mai taha, mo e pata, mo e lēmani, mo e lēmani lalahi ʻi he taimi ko ia. Haʻu mo ngāue, pea ʻe toe mai leva seliti ke toe foki mai, fakafoki mai kiate au seliti. Ko e tola pē taha naʻe ʻomai. Ko e ʻalu taha ki faʻē, ko e ʻalu ke ʻalu ʻomai meʻa ko ē mo e Ne mata te faʻē ʻa he kata. Koeʻuhi ko ʻene faʻahinga talanoa, fakalaulaunoa pē ʻaʻana. ʻI heʻene founga pē ʻaʻana. Lahi ʻaupito e ngaahi talanoa ia ʻe tala ʻe he fanga tokoua mo e fanga tuongaʻane, fekauʻaki mo ia. Ngaahi taimi lahi naʻa mau feohi ai. Ka ko ʻene tala ko ē kiate au he ʻikai ngalo ʻiate au. Haʻu ki heni pea peloki heni ho faʻē mo koe, tokotaha pē piki ki ha taha kehe. Sī, tau ʻi fiemaʻu ke ʻange e foʻi pina mai sī. Ka taimi tatau pē kau ka ʻalu ki ʻapi saikolo, ʻo hono lelei taha pē mo e talitali. Kapau ʻe ʻalu atu ʻa Peta ki ai, te ne tala ange kia Peta, Peta ko koe pē ko e ʻofa taha. Ka ʻalu atu ʻa Nanuma ki ai, Nanuma ko koe pē ko e ʻofa taha. Ka ʻalu atu ha toe taha, ko e taimi ko ē ʻoku ou ʻalu atu ai au ki ai, ko au pē ko e foʻi ʻei taha. Pea ko e ʻalu ai pē au toki ʻei ko e ngaahi, ka kuo ʻosi tala mai ko ia kiate au kuo ʻosi ʻei. ʻOku ʻosi mate he ʻofa ki he tangataʻeiki. ʻOfa lahi ʻaupito, ʻaupito ki ai. Koeʻuhi ko ʻene faʻahinga fakalaulaunoa pehē ni kiate kimautolu fānau. Naʻe kehe pē mei he tau ia naʻe fakafonga mei he tama mo e fānau. ʻEiki ko ē ʻoʻona. Naʻe kehe pē ʻene hanga ʻe ia ʻo tauhi kimautolu. Ko e hā pē ʻene meʻa lelei ko ē maʻu. Naʻa ku haʻu ki Fisi ʻo ako ai, pea u kiʻi foki ai ki Tonga. Taku fanongo pē ʻi Vavaʻu tala ange ʻe Lena kia au pea u foki ange au ia ki Tonga, ke maʻu Kilisimasi pea ʻe ʻalu ki he kaʻu. ʻOmai e totongi, ʻomai e sēniti ka ʻe Lena ʻalu ʻo totongi, ko au mo e fānau, mau ō atu kātoa pē ki Vavaʻu, sio ange ki ai. Mau ʻalu. Ko e faʻahinga ʻofa, mo ʻene faʻahinga loto ke tokoni. ʻIkai ke ngata pē he tokoni mo e ʻofa ka ko hono loto, ko e faʻahinga tangata pē ʻoku pehē. Ko e talanoa pē ʻo Sekia pē, lahi ange ʻene kiʻi meʻa ʻoku maʻu ko eni ai. Ko e talanoa hikihiki atu pē, lahi ange ʻene meʻa ʻoku leo mai. ʻOfa lahi kia Sala. fakapolo, mo e ʻuma lolomi ki hono fofonga ʻo Falekakoi Kavisi. Mau fakaʻamu ange pē naʻa mau lava ʻalu atu. He ko e meʻa lelei, ʻa e ʻikai ko ē ke mau lava ʻo ʻalu pē. Meʻa lelei ʻaupito, tau ʻi heni mo siʻi Laulelei. Tau ʻi heni, tau fakataha kātoa mai ki heni, tau vahevahe he moʻui ko ē ʻa Saipolo. He kapau naʻe lava e ʻalu, te u ʻalu au ia mo e toko, mahalo pē tokolahi. ʻE tokolahi pē kau nofo. Ko e meʻa lelei ʻe ʻikai ko ē ke tau lava ʻo ʻalu, ko tau fevahevaheʻaki ʻi heʻene moʻui he efiafi ni. He hulu pē ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ne lava ʻo ʻomi kiate kitautolu, ke tau moʻui atu ʻaki. ʻOfa lahi ʻaupito kiate koe Saipolo, fakatauange ke ke toka pē he fiemālie ʻa e ʻEiki. Pea ke ʻalu ki Palataisi. Pea ke manatuʻi mai loki naʻa ke tala mai, mo ʻoku tokotaha pē, ke u ʻalu atu, ʻalu atu. Mālō ʻaupito. Ke u hūfanga atu he fakatapu kae ʻatā muʻa kiate au ke kau atu pē he manatu melie ki he tangata ko ē. Ko ʻeku manatu kia Saipolu, naʻe taimi ko ē naʻe ako ai, ʻene ʻalu ange ki Tonga, naʻe nofo homau ʻapi. Pea naʻa nau ō ange mo Pamata. Naʻe ʻilonga pē ʻa e angalelei ia ʻa Saipolu. Ko Pamata ia ko e mate ngata. Pea ʻikai ke fai ha tokanga ia kia Pamata. Ko Saipolu ia naʻa ku ʻilo lelei ko e faʻē naʻe ʻofa lahi taha ia Saipolu. Ko hono fakamoʻoni eni. Ako ʻa Saipolu nofo maʻu ʻi ʻApifoʻou. Kae ʻalu ʻeku faʻē ʻo ʻave meʻakai he Sāpate kotoa pē ki ʻApifoʻou kia Saipolu. Ko e taimi ko ia naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻalele ia, ko e fuʻu loli ʻa afi kakaha. Sāpate kotoa pē ʻoku ʻalu ia ki ʻApifoʻou ʻo ʻave ʻumu ko ē ʻa e fānau ki ai. Pea ko ʻeku manatu ki ai, ko e hā nai hono ʻuhinga meʻa naʻe fuʻu loto ʻofa pehē ai ʻeku faʻē kia Saipolu. Naʻa ku ʻilo lelei pē ko e tamasiʻi angalelei, tamasiʻi tā. Ko e ʻilo naʻe ʻofa ai ʻa ʻeku faʻē. Koeʻuhi pē ko ʻeku ʻilo hangē ko e lau vakalanga. Naʻe nofo pē heʻene ongo mātuʻa ʻi Vavaʻu. Pea naʻa ku ʻosi ʻilo ʻe au ia mahalo naʻe ko e foʻi tuʻutuʻuni ia ʻa Malia kia ʻOfa, kuo pau ke ke ʻalu koe ʻo ʻave meʻakai ʻa Saipolu ki ʻApifoʻou. Ko ia ē ko ʻeku manatu ʻofa ki ai, ko e tamasiʻi angalelei lahi. Pea poto. Tamasiʻi tokanga ki he ako. Ka ko ʻeku fakakaukau mo e meʻa naʻa ku ako mei ai, ko e loto māʻulalo, manatuʻi ko e mehikitanga lahi taha eni ʻo Saipolu ʻeku faʻē. Ko ʻOfa ki Levuka Faʻasolo, Kutenipe. Pea mahalo te u fakahoko atu pē ai na pē mo tolu ko e hā ne ʻuhinga atu pē. Ko au ko e taʻahine au ʻa ʻOfa fika nima e mau fānau. Pea ʻikai ke ʻi ai haku ʻuhinga au ke tā, ko ai au, ka ko ʻeku ʻilo pē mahalo, ko e hā hono ʻuhinga ʻeku lea. Ka ko ʻeku lea pē ko ʻeku ʻofa mo ʻeku manatu melie kia Saipolu, ko e tangata angalelei lahi, hangē ko eni ko e lau naʻe, tangata naʻe ʻofa. Pea ko e mau nofo ko ē ʻi ʻapi, ko Saipolu ē naʻe ʻikai ke ne fai ha meʻa naʻe ʻikai ke puʻi ʻa ʻOfa ia ki ai, kae puʻi lahi ia kia au mo kalanga mo meʻa. Ke mau ō pē ʻi haka mo meʻa ke kai ʻa Saipolu. Ko ia ē he efiafi ko eni. Saipolu, ko e ʻofa lahi atu kiate koe. ʻIkai ke ngalo hoʻo ʻofa ʻia mautolu. Mo e ʻofaʻanga ko ē ʻeku faʻē. Ko ia ai, he efiafi ko eni, ʻofa lahi atu kiate koe, kae ʻumaʻā siʻi fānau. But love. Fānau tolu. manatu melie nounou pē, ka ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Kātaki pē, fakamolemole atu pē, ko e 10, tau ʻosi he fale, ʻoku kole atu pē, ko e toe manatu melie, ko e taku miniti, kapau ko e tokolahi, taku miniti ʻe 5 pē, miniti ʻe tau vahevahe pē, kimuʻa ʻa e 10. Ko ia pē, mālō. Toe fakamanatu atu pē ki he fāmili, hili pē ko eni ʻe 10, tau kiʻi kilina e fale pē tapu, ke maʻa lelei e fale tapu ʻo teuteu misa kau pālangi ʻapongipongi, ko ia pē, mālō. ʻOku ou kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi. Ka hoko ki Huangi, ka ʻatā mau ki he motu ʻa e Fakamālō ke kau manatu melie ki he hingoa ʻo Selina Kulise Kaʻasolo. Ko e fika fā ʻa e fānau ʻe toko fitu. Ua ko ua ko e fefine. Ko e hoki te he Silalele, ʻo Amoa Kaʻasolo. Kau ka manatu melie ki he tamai ko ē. He ʻaho ʻe tolu, pea toe poʻuli ʻapongipongi. Ka te ko toʻo nala lahi pē, ko e ngā ko tuna miniti ʻe 5. Ko e mālō ko e hā ko e ngaahi vahevahe kuo fanongo ʻi he taimi ni, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane taʻinga ʻuhinga ʻoku taʻemoʻoni, ko e meʻa ʻoku pē kuo moʻoni, ʻa e vahevahe, ko e moʻoni ʻaupito. Ko e siana ʻofa lahi ʻaupito ʻi he takitaha pē, hono fāmili, pehē ki hono maheni, pea mo hono fāmili. Ko e ʻilo e tamai ko ē. Ko e tamai femokoʻikina. Naʻe ʻikai ke loko ʻi lahi ha taimi, maʻa he taimi ni he ʻo tupu hake. He ko e ʻuhinga ʻoku ou sio ki ai, femoʻuekina. ʻE siʻi ʻapongipongi ia, ke lavalava e ngāue he pongipongi. Hoko atu ki heʻene ngāue fakafaiako. Taimi lahi ʻoku moʻua ai he ako ia, kapau ʻoku teitei sivi. He tuku taimi ki he fānau ako ʻa e kakai. Taimi niʻihi ʻoku ou ongoʻi au ia ʻoku ou loto kovi nai. He ʻikai ke, ko e sio pē au ki heʻene taimi ʻoku foaki ange mai ki he tamaiki ʻo e kolo. Ko e meʻa ha taimi nai he ʻaho ʻoku tupu hake. ʻO aʻu ha taimi ʻoku ou mahinoʻi ʻa siʻene femokoʻikina, ko e ʻuhinga ko e meʻa naʻe ʻofa ai. Ko e ako, ko e akoʻi fānau tupu, ko e akoʻi nautolu fānau. Pea naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa naʻe mahuʻingaʻia ai ka ko e ako. ʻI ai ha tupu hake, ko e faʻē ia, ko e faʻē naʻa ne akoʻi au ke tokanga ki he lotu, ko e tamai, ko e meʻa naʻe mahuʻinga taha ia ki ai ko e ako. Kae kehe, ʻo na fepoupouaki, pea mo maʻu fiemālie ʻa e ʻEiki mo e ao mālōlō. Fai kiʻi mahi kimautolu he ʻoku ou ʻilo ʻoku ke ʻi hēvani. For the non-speakers, non-Tongan speakers, number four of seven siblings, and my name is Selina Fifise Faʻasolo. I'm named after his late auntie Selina Fifise, the eldest of two daughters, and Silaulelei is the younger of us two. What I can share about my father is, as I grew up, I knew that he was quite busy with his time, and I felt like I had never really had enough time with him. In the evenings, I noticed that when he comes back from work, he will just rest, have a meal, and get onto the plantation or engage in evening learning with little kids in the village or in town, as he was a government primary teacher. A lot of the districts in Vavaʻu that he travelled and lived in the headmaster's little residence. So we used to travel lots of places. And as I grew up, I finally realized why he didn't have enough time for me as I grew up, because he loves what he did. He loves teaching, he loves to engage in learning with his children, his kids, the kids in the villages as well. My dad taught me well. One of his legacy was to love, to be honest, and to work really hard. He always valued education, and he would do anything for you or for anyone to get educated. So, one lucky, privileged, and blessed daughter that he imparted that through his great-grandfather Savelio. From my dad, my dad says that Grandpa Savelio used to say that the rich of a nation is through education, and I believe it 100%. And I always try to do the best I can in the field of education. And as far as I have pursued that, his dreams and his inspirations, I am another secondary teacher. So I loved and I reflected a lot. That's what my father had done, and I love it. I love to impart knowledge and to use my God-given talent to educate my Tongan students at Pacific Advanced Secondary School and my Pasifika students, because I believe that the richness of our nation is through education. So there is no word to really say how grateful and how blessed I am through you, that God used you to channel his knowledge, his understanding, his wisdom. So your legacy, you have left a golden inheritance, your legacy. And I embrace it, and I will forever live to serve that legacy. And I thank you. I thank you so much. May you rest in peace. I love you so much. Your foʻi pele daughter. Mālō ʻaupito. Kole pē ke u kaungā hūfanga atu ki he ngaahi fakatapu ko eni ʻo aofaki. Ke u ngaahi fakamālie ko eni. Ke fai ai ha manatu melie kia Saipolu Faʻasola. Teʻeki ke fai fakamaau, tomuʻa fakamahino atu e founga. Ko au taha tuʻunga ka ʻosi ʻo Kilipoʻuli. Ko e lea ʻe maʻu ko hela, kuo lava ʻe he foha ko ē. Ko ʻeku tuʻu pē ʻaku ke fakamahino. ʻOku ʻi ai e manatu melie ki he tangata ko eni. ʻI he 1967, naʻe lava ange ʻa Kalisi pea mo Saipolu ʻi ʻOhonua ʻi ʻEua, ke nau ʻaho tuʻutuʻuni pea mo e faʻē lolotonga ʻene kei moʻui, ʻAlapasita Faʻamā. Pea pehē ki heʻene faʻē tangata naʻe kei moʻui, Maʻake Vaimohea. Ko e foha eni ʻo Maʻake Vaimohea. Naʻe tūʻuta ʻa Saipolu pea mo Kalisi pea mo e kiʻi fānau, Lepino, Tilise, Sinilau, Lelei pea mo Franke. Pea ʻosi ʻa e tuʻutuʻuni ʻo e taimi ko ē ke nau foki ai. ʻUhinga ko e tangata ni foki, hangē ko e meʻa ʻi he tangata naʻe tokanga ki hono fatongia ʻi he puleʻanga. Ko e meʻa naʻa ku mālieʻia he tangata ni, ko e tuofefine, ko hoku meʻi tangata naʻe tokotaha. Pea ko ʻene tama lahi pē ʻa Kalisi, naʻe moʻui ia ʻi Saipolu Faʻasola. Ko e tangata naʻe poto he anga. Taimi naʻa ne tūʻuta ai he fakafonoa, naʻe hanga ʻe hono ʻulungaanga ʻo feʻi fāmili maʻu ko hela ke tuku kotoa ʻenau ʻofa mo ʻenau tokanga kiate ia. Pea ʻāsili ai he kuo ne toʻo ʻa e haisiki ʻa e maʻu ko hela. Manatu ke ne foki mai pea lea mai e tangataʻeiki kiate au, faʻē tangata ia ʻa Kalisi. Ko hoku hingoa ko Manu Vaimohea. Manu, ʻikai ke lava ʻo ʻave ʻa Saipolu mo Kalisi ki Vavaʻu, mo Tāmateula. Pea mau folau mai ki Tonga ʻEiki. Fakaʻeiki mau folau he kao. Hangē ko ʻeku matuʻotuʻa ange mo e meʻa kotoa pē kao. Naʻa mau folau ʻi he ʻaho Tūsite, mau toki tau ʻi he pō Tuʻapulelulu. ʻI heʻemau tau atu ki ai, naʻa ku ako meʻa lahi. Naʻa ma feʻao mo Saipolu ʻi Sānuali, Fēpueli pea foki mai Maʻasi. Taʻu ia mahalo naʻe maʻu hoa ai ʻa ʻOfa mo Malekamu lolotonga ko ia. Pea fielau ko e tangata naʻe faiako. Te u ke ʻalu ʻa Lafaele ki Leimātuʻa ke langa e fale fakamuʻomuʻa vanila. Talamai ʻe Saipolu, ʻalu. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻalu ʻo fai, ʻoku ʻikai ke poto e tufunga. ʻAlu he ʻi ai pē hoʻo meʻa ʻe toʻo mei ai. Pea u muimui ai, ʻi ai e kiʻi meʻa naʻe toʻo mei ai. Toe fakakaukau ʻa Lafaele ke ʻalu ki Maiva mo e vao ai. Talamai ʻe Saipolu, te ke fie ʻalu? Pea te u ʻalu. Talamai ʻe Saipolu, ʻalu pē. ʻE ʻi ai e meʻa te ke toʻo mei ai. Fakamālō atu Saipolu. Ko e lea naʻa kiate au ke u ʻalu, he ʻi ai pē meʻa te u maʻu, naʻa ku maʻu ia. Pea naʻa ku foki mo ia ki he funga fonua, ʻo ngāueʻi e meʻa naʻa ku maʻu. Pea mei he meʻa naʻe fekau ke u ʻalu ʻo ako mei ai. ʻOku ʻofa atu kiate koe Saipolu. Tau ʻa e motuʻa mafimafi ke ne ʻoatu e nonga pea mo e fiemālie kiate koe. Pea ko hoʻomo vakavakau ʻi ʻitāniti pea mo hono fononga. ʻOatu e ʻofa heni ki he fāmili kotoa pē, kāinga kotoa pē, pea mei he lolo, pea pehē ki he funga fonua, pea pehē ki he ngaahi maheni, pea mo e ngaahi kaungāmeʻa, mo kimoutolu kotoa pē, mo tuku mo taimi. ʻOku ʻi ai e pō ni ke tau kau fakataha ʻi hono maʻalali e misa fakamāvae. Pea mo sau ke fakasolo e pō ko eni. Kole fakamolemole atu. Ka ʻoku ʻi ai ha lea tōtuʻa, tuku pē muʻa ke hūfanga he lotu lelei naʻe haʻu mo Kalisito. Ke tau malanga ʻo tau. Kole ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kotoa pē, ko fakafeʻiloaki atu pē mei Tapuaʻi he efiafi ni. Tapu ki he kolosi. Tapu ki he fahu ʻo e pō ni. Tapu ki he ongo fāmili. Kae faingamālie ko eni ke fakahamaha atu ʻo pehē ko eni. Fiefia. Pea mo e fakafetaʻi koeʻuhi ko e efiafi ni. Ko e fika nima au he fānau. Pea fika ono e papalangi ko eni. Ne toe tamu pē mei ʻAositelēlia, naʻe ʻikai ke tuʻumālie pē ʻi he ʻū. Ko ia ko moutolu ko eni, ko tau pē ki tuʻa mo māfina. Ko Pakilau Faʻasoloa, pea ko e faifekau Uēsiliana au ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi Christchurch. Fakahoko atu pē he tuofefine ko eni ko Tonga Poʻuli, mau ʻi loto fale. Kamata ke fakasiosio matangi ʻa Vaunukunuka. Kae ʻaloʻalo mai ke fakakakato e fatongia. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Lea mai punipuni e hala fononga. ʻE fakafaingamālie he ʻEiki ke vau mai naʻa mau tēina ko eni. Fai ai e fakamāvae mo e kau fakataha mo kimoutolu ʻi he misa fakafetaʻi. Koeʻuhi ko e tamai ʻofeina ko eni. Kuo finangalo lelei ʻa Sēsū Kalisito ke ne muʻomuʻa atu. Pea ko e kolokolo ia ʻo e kiʻi loto fale ko eni. Lahi e ngaahi meʻa ia ʻoku nofo ʻo haʻu he manatu. ʻi he tāpuaki kuo u lave ai ki he tamaioʻeiki. ʻOku ou tautau atu pē ʻanenai, ʻoku ou manatu au ki he fakalea ʻo e tohi naʻe lau ʻe he taʻahine kuo ʻofa loto, ʻa e piokālafi ko eni ʻo e tangataʻeiki. Pea ʻoku ou manatu au ki he faʻa talatalanoa ʻe he tangataʻeiki ʻa ʻene nofo maʻu pē ʻo manatu ki he kāinga ʻene faʻē ki he Vaoa Nukunuka. Pea mo e pulepule kai, pea mo e taulanga Fakalei. Ko e ʻuhinga foki ko hono taulanga, ko e taulanga Fakalei. ʻOku ui ia ko e taulanga Fakalei. Naʻa mau toki haʻu ʻo ʻilo Fakalei heni, ka naʻe ʻosi pē Fakalei ia ʻi Vavaʻu. Ke mou hangē ko e lau, sai ke tau ʻilo. Ko e meʻa ʻe tala pātele. Ka ko e hangē ko e talanoa naʻe fai ʻanenai ʻe he kau tangata. Ko e tangataʻeiki ko eni, naʻe ʻikai ke ne loto ia ke tō e lolo ʻi ha faʻahi fatongia. Tapu ange pē mo ia te laka ke mole ʻene moʻui, kae tō lalo e lolo. ʻIlo pē ia e meʻa pē, pau ʻaniti ko eni mo ʻofa loto. Pea tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e hulihuli eni ia ʻo e tangata lahi, ʻa e kāinga ʻo Fulivai, ʻo e nōpele, ʻEiki nōpele ko Fulivai. Pea ko hono ongo toʻa eni ʻa Vanukunuka pea mo Laviava. Lē kau hunga naʻa tala loto heni ʻanenai. ʻE nau pehē. Ki he taimi, pea mo e toʻa ko Kitione pea mo Siakumi. Ka ʻoku ʻikai ke tau ofo ai. He ko e tō e tangata mei hala tohi loto, ʻoku ongo ia. Lau tokua he taimi naʻe tō e poʻuli he ka fakatautau ha vaka ʻi he taulanga ko ʻAtalefusi. Pea tokua pē meʻa ʻa Kuini Sālote. Kumi pē ha taha mei hala tohi loto. He ko e tangata ē te ne ʻilo e kau poʻuli. Ko e tohi hala tohi loto ko e meʻa e kau funga misi. Ko e kiʻi hala mau fasi pehē. Pea ko e ʻalu e hala ko ia ʻalu pē ʻa kau taukei. Pea kapau ʻoku ʻikai ha maama, ʻe tohi e foʻi hala ke maʻuloto e loto. Pea ko e ʻalu, fai ke ʻalu maʻuloto. Ko e ʻalu pē ʻa e taukei. Ko e tangata ʻoku tau fakamanatu he pō ni, fakamolemole pē naʻa ku fai ha tala ʻi hala mai ke talanoa ʻe faifai. Ko mau kiʻi tautau tuhe, ka hangē ko mau kiʻi sekiseki ia ke mau tuku mai ʻo fai e kiʻi talanoa ko ē. Ka ko e tangata lahi eni ʻo Haʻafuhao. Ko e tangata eni ʻa e lolo. ʻOku tau fakafetaʻi ai he ʻaho ni. Koeʻuhi kuo tō mai hono mafi. Ka mau fakafetaʻi pē he meʻa kotoa pē. Ko e pule ʻiate kimautolu ia, ko e māmani, ko e māmani, nunu mo vete ʻoku tau ʻi ai. Pau ʻaupito, ʻaupito. Ko e ʻaho ni, ʻoku tau fakaʻiloaʻi. Hangē ko e lea naʻe fai ʻe ʻofa loto, piokālafi. Tangata naʻa ne mate ki he fatongia. Matakāinga. Fai e meʻa kotoa pē naʻe ʻikai ke fakahilihili ha faʻahinga meʻa. Fai pē ki he lelei taha. Kuo u lave he tāpuaki. Tautautefito ki he faʻē, Kalisi. ʻOku talanoa ia ʻi Vavaʻu Lahi he ʻaho ni. Ko e meʻa lahi ia ʻi Vavaʻu Lahi. Tatau pē ki he tamai, pea mo e faʻē ʻo Kalisi Fāsolo. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. ʻIkai ke u lava ʻe au, ke u lava ʻe au ʻo fakamatala ʻo makupusi e tāpuaki, pea mo e fiefia mo e poto, mo e fale maama naʻa ne huluhulu kimautolu ki he tamai ko ē. Pea ko e ʻaho ni, ʻoku fai e fanofano mai e ngaahi fatongia. Ko e foki ki he ʻalofi ʻo e Tamai. Moʻoni ʻoku ongo he kuo foa e fono tapu e fāmili. Pea ʻoku hangē ko e talanoa kuo fai he kau tautahi. Ko hoʻo ʻalu na ka ko hai te ne puni e ava. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hanga he tangata ʻEiki Pātele tapu mo ia. hino ʻe taha ke ne punipuni. Ka kuo folau ʻa e taki ʻo e fāmili. ʻOku tau fakafetaʻi ai. ʻIa. Ko ia ʻoku ou faleʻi atu kiate kimoutolu. Tuku ai pē ʻo fakafofongaʻi atu ʻa Langialu. Pehē ki he mātuʻa mei Samusu, mei Haʻamoa. Ko e foki ʻenau fakalea ko Samusu. Ko e kolo e kau toʻa ia. Pea ko e soko ʻenau hulihuli eni, ʻoku moʻoni e lea, ʻetau lea ko ʻUtaka. Ko e malamala ʻakau lahi ko e huli ʻakau ko e tahi. ʻA eni ʻoku ʻi ai ʻa e tamai ʻofa ko ē. Ka mole ke pehē naʻa ko ʻetau sipili sia kai, te tau fakamoʻoni kotoa pē. ʻOku lele mai pē Saute. Ko e kakai tokolahi ai no pālota nei. ʻE fakamoʻoni e toʻu ako kotoa pē. Ki he fale maama, naʻa nau ako. Ko e tangataʻeiki ko Saupolu Faʻasolo. So ko e taʻu eni, ʻofa loto taʻu ʻe 43. 45. Fuʻu taʻu lōloa ia. Ko e fuʻu toʻu ako ʻe fitu. Naʻe fakaʻinoʻino ʻe Saupolu. Leveleva malanga, ka hoko mai. Fakatonu kuo ʻosi taimi ē, ngāue ē, ngāue. Fai, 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 miniti ʻe 5, fai, miniti ʻe 2, miniti ʻe 1. ʻOku ʻi ai e fika ono ʻo e fānau. Mo e lau ko ē ʻa e pālangi, I was cut from a different cloth. Naʻa ku tupu ai ʻe ua, kei ku manatuʻi ai ʻe ua. Ka misia ia ʻa. Naʻe sia e kolo ko ulahi ki au ngata au ne, ka foki mai au mei ʻEua, foki mai ki Vavaʻu. ʻOku taʻu 12 foki mai Vavaʻu. ʻO foki mai Vavaʻu, I thought that just do whatever I want, like whatever I want when I do it in ʻEua. Until I met him. Within 2 weeks, I tell her, "Can we go back to ʻEua?" Thanks for the belt and everything. Make me the way I am today because Within 2 weeks, make me the way I am today. Thank you, ʻofa. Fakamālō ki he pālangi ko eni ʻa e toki lea fakamuimui. Kole pē ke tau fakaʻosi ai pē, ʻa e haʻatau lau e Sēkasālia tolu, ʻi he kina ki Saupolu, pea foki kāinga pekia kotoa pē. ʻOfa Malia, mo e kalāsia, ke te lea ʻa e ʻEiki, monūʻia koe ʻi he fefine kotoa pē, ʻi he fai ʻa e ʻEiki, ko e mana ʻo Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, feʻao kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, ʻa e foki ʻi he mate. ʻĒmeni. ʻOfa Malia, mo e kalāsia, ke te lea ʻa e ʻEiki, monūʻia koe ʻi he fefine kotoa pē, ʻi he fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho mana ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, feʻao kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, ʻa e foki ʻi he mate. ʻĒmeni. ʻOfa Malia, mo e kalāsia, ke te lea ʻa e ʻEiki, monūʻia koe ʻi he fefine kotoa pē, ʻi he fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho mana ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, feʻao kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, ʻa e foki ʻi he mate. ʻĒmeni. Kolōlia ki he Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni, ʻio, ʻo tau ʻalu ki he kolōlia ʻi muʻa, kolōlia he ʻaho ni, ʻa e kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mafu toputapu Sēsū. Mafu toputapu Sēsū. Tapu, tapu Sēsū. Malia ʻOfaʻanga ʻo e kakai angahala. Sangatō Siosefa. Sangata mo e kau sangata fakaʻopeʻia ʻa e ʻEiki. ʻEiki, ʻEiki, ke ʻaloʻofa mai. ʻAloʻofa foki Saipolu, kāinga pekia kotoa pē, nau tatoka ʻi he fiemālie. ʻĀmeni. Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Fakalata ki he fāmili, ke kilinaʻi ʻetau fai lotu, fai e fakalotu, fai e kau fāmili. puleʻanga ʻanautolu, ʻa Sēsū ke hāʻele ki funga Kalevale.